Ayual. Yɔl awun Ajak Thiaŋ wën awun wën Mayɔm. Yɔl awun Ajak Thiaŋ kë nɔi në awun wën tëmec. Jal adhɔl ŋuk akeny aŋakuei. Jal adhɔl ŋö yɔr aŋakuei. Jal adhɔl ŋö makuar aŋakuei. Yɔr awun Ajak Thiaŋ wën awun wën Ayual. Yɔr awun Ajak Thiaŋ wën awun wën Mayɔm. Yɔr awun Ajak Thiaŋ kë nɔi në awun wën tëmec. Jal adhɔl ŋuk akeny aŋakuei. Jal adhɔl ŋö yɔr aŋakuei. Jal adhɔl ŋö makuar aŋakuei. Yɔr awun Ajak Thiaŋ wën awun wën Ayual. Yɔr awun Ajak Thiaŋ wën awun wën Mayɔm. Yɔr awun Ajak Thiaŋ kë nɔi në awun wën tëmec. Jal adhɔl ŋuk akeny aŋakuei. Jal adhɔl ŋö yɔr aŋakuei. Jal adhɔl ŋö makuar aŋakuei. Yɔr awun Ajak Thiaŋ wën awun wën Ayual. Yɔr awun Ajak Thiaŋ wën awun wën Mayɔm. Yɔr awun Ajak Thiaŋ kë nɔi në awun wën tëmec. Jal adhɔl ŋuk akeny aŋakuei. Jal adhɔl ŋö yɔr aŋakuei. Jal adhɔl ŋö makuar aŋakuei. Rin ke Nhialic. Amen. Yen ë këpiɛth. Wek cï röl piŋ ku röl yen ke Nhialic. Nhialic acï tɔ̈ pei, Nhialic atɔ̈ ke kɔc. Buŋ cï ku kueen ëtën, an cɔl röl kɔc buŋ thɔn mɛn, agam Yecu Kërtho ke ku luɛ̈ŋde. Buŋ cï ku kueen ëtën, ee buŋ de raan kɔɔr Nhialic, cie mɛndan. Yen ka ye wor ŋäŋ ëmɛn ku cɔl ku kɔc. Daai dït ë cɔl Nyibondït, paan de nya. Go jäl, ku lueel, yïn Nhialic, ë kë wëi ke ka ba ke nyaai. Alueel Yithriɛl, acï cï duɔ̈ɔ̈r de Nhialic acï pɔ̈l. Ku ka cï yiɛi kakɛn pei cök, ku ka cï kɛ̈ɛ̈t, ku ka cï ke thuɔɔu piny, ku ka cï lɔ dhii, ku ka cï keek lɔ̈ŋ. Ake ɣɛn atök aŋa cï döŋ. Go Nhialic lɔ yɔ̈ɔ̈k, ye yïn adek raan jäl abuk kën nhiɔl tuɔɔu baai dhuɔ̈k ye thïn. Ku kë ba lɔ looi kï, Lɔku kuany ŋɛk ku tääu nyin yic, ku kuany ŋɛk wën jɔkï la tem, ka cï wɛ̈ɛ̈r rɔt yuuc, ka cï tem. Ka jɔ lueel të cï ku jɔ kueen, ka thiëc kë bä luɔ̈i yïn. Go lueel ke kɛ̈ɛ̈cduön yen ka bä luɔ̈i nyan. Yen ka yen jɔ nyɔ̈ɔ̈k yï kënë thiëc. Yen acie ya be tem, na lɔ tïŋ, acï la yen double. Ke yïn raan cï cööt në yeköölë, kɔc ke Nhialic, yïn cï bɛ cuëëŋ alam cä lam de Elija. Can yen acï kɔc bä lööny piny paandu, ku bä ku nyuc kɔc cïn kë kɔc ke Nhialic. Ku woi kɔc rac, ku kë ye Nhialic kɔc puɔ̈l, ee kɔc cï malaika puɔ̈l. Ku piŋ kë cɔɔl cööt, ëmɛn wɔ rac wɔ. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn Nhialic de paannhial ku piny, ke wël ke ka ke looi ke të kucku. Ku ayok ke jɔ kuany cök Nhialic ke të cïn wo meer cuɔl ë jɔ bä wo bɛ̈n ë cieŋ yic. Ee cieŋ ë kuc kuɛɛt kuɔ, ku acä miɛɛc wook, yen ka le paan awɛɛr ëmɛn, wo dal, wo liɔp. Ku yïn Nhialic yïn ke wo wɛ̈ɛ̈i, cï man de nyan thiin, de wën thiin, acɔl akulom ëmɛn. Yïn Nhialic de paannhial ku piny, cök ke amɛnkuön ke ke ka ye kɔcku, cɔk ke ya thiɛɛi ë kuan de nyan thiin yic. Cɔl daai dït ë man cɔl yï ke wɛ̈ɛ̈i, cɔk ke wël cuk ke lueel, ai wël ke kɔɔr wo ke yïn. Piɔ̈ɔ̈th yïn ke wook Nhialic, wën yïn ke jɔŋdïïtdu piny Nhialic. Päl wook ke kärɛckuɔ kedhie, an, man lueel Baibul, ku wun duɔ̈ɔ̈r lueel ye lɔ̈ŋ thok, ku ka mɛnhkun, ku päl wook ke kärɛckuɔ. Ku kääc cï wo ciɛl yiic, bï cöök cuk ke bɛ̈ɛ̈i tënë, ku rinkuɔn cuk ke cɔɔl, bï ke ya rin, bï ke ya wëi. Piɔ̈ɔ̈th wook ke riɛɛr ë jɔŋdïïtdu, nyaai kërac ëbën, ku bɛ̈ɛ̈i këpiɛth. Ëmɛn thiin looi wo birthday ye köölë, acuk kaar yï cin cɔl birthday de, ku mïthakäcken bï aa cool ke looi aya, ye ke miɔɔc ë käŋ, ku bï ke luɔi bï aa looi, cän buk rɔt kɔɔr yïn, ɣɔn kɔɔr yï Elija, kɔɔr en yïn acï bɛ yök. Acueek de Mayɔm kenë mïthke kedhie aa kɔɔr yïn, cɔl yïn cä yök, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ëcä muɔ̈ɔ̈th kɔc ke Nhialic rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït kuɔn ke ka ke Nhialic wedhie, abun, yï raan ë yï daai, ku bɛɛi, ku mïth thii ken, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku raan looi nyan de tɔ̈ ke ŋadï, ke ɣam thii, ë lui, ku jɔ bɛ waar. Go man jiël rɔt bɛ waar, ka ca rɔt tɛɛm man aca yen ku rɔt looi. Këdït cɔl wei, go kɔc dït kuɔth lɔ, go kɔc rɔt cɔl Mayɔm na wei. Ca rɔt cɔl Mayɔm duëër ŋö thiɛk yen, go kat gät, aŋɔt de dït jɔ bɛ wën go nyï thiike, go dït ke ŋuany. Go kɔc dït kuɔc cï ya raan, cï ya raan ëbën. Ku jɔku nhiaar, ku wɛ̈ɛ̈r kɔc cï cä cɔl Mayɔm thiaar, ku raan ëbën, na de ke nyïïr ka nɔŋ kɔc wärë mäthke. Yen ka ye wɔ ye nhiaar bɔ̈ de, acie caar ye nhiaar bɔ̈ ɣöt. Ku ye wɔ ye caar wɔ kɔn nyïïr ke bï kɔn na wärë mäthke ke bï. Ku kɔk Nhialic, ku wɛ̈ɛ̈r kɔc cä cɔl Mayɔm thiaar. Ë tiëŋ pan cɔl Bɔ̈dï, pan cɔl Jalë, yen ke thiɛɛk acɔl Mayɔm thïn. Ku ke nyan pan cɔl Bɔ̈ Yïr, alɛɛc Bor, ke të dït thïn. So man thiöŋ, ke ya kɔɔr raan wɔ welcome, cak ku jam kɔɔr ku bï MC bï jal bɛ̈n. Ë tiëŋ ë paan ë cak mïth ciëën ka cak ku tɔ̈ pan ɛn ɛn, we baai. An tɔ̈ kɛn ë tiëŋ pan Jalë, wan nyan pan Jalë, an nyan ken ë gät. Ku raan bä welcome ë cak bä jal cɔɔl thar wun, ë mama yïn na riɛɛr, yen ke ca yen mïth ciëën kë. Yen ke kuɔn ke mïth ciëën kë. So acïn bä jam ë gɔl, kan kën kɔ̈k adï, kën a welcome. Bä ku jal cɔl we baai në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So ku loi rɔt kën ku bï MC bï jal bɛ̈n. Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ca ke loor rin ke Nhialic. Ka cï Nhialic wën ca ke loor, Nhialic kën week. Rin bɛ̈n ë piath, të dɔŋ en yï raan dït. Nhialic kën week. Aca caar, aca dap. Yen ke luɔi de raan dït ka Nhialic kën week. Rin cä ke ɣän ë cï ke lueel, ë cɔl Martha yïn Aliɛɛr. Ee yic cök, can bï ɛn cɔɔl, ku luel mïthkë aca ke tääu wei. Ku në ye köölë, ke ke nɔŋ kë ya këde ŋɛk, ku jɔ bï tääu wei rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yen ë löŋ raan bï kɔc ya kan cɔɔl, ë man de meth. Ku na cï yen a, ke ka cï raan, wek ca kek loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Në ye köölë, ke ye cɔɔl ciɛɛŋ, ku cï mat ë cï ke yï thiɛɛr ëthic. Wala piɔ̈ɔ̈th yum, paan aa cuëëk. Ku në ye köölë, ku lec guɔ̈r ëthic, ku le wɔ piɔ̈ɔ̈th yum. Ee ke cɔl Nhialic, në miɔ̈c cï yiëk. We cak loor në rin ke paan de Pathuyith. We cak loor në rin ke paan de Baidït. We cak loor në rin ke Athɔ̈ɔ̈c. We cak loor në rin ke paan Bor ëbɛ̈n, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në ye köölë ya, ku wɔ piɔ̈ɔ̈th la yum. Mamada, man yen ye man Acɔŋ Mayɔm, ale wɔ piɔ̈ɔ̈th yum në yen. Ku yen ke ye wɔ piɔ̈ɔ̈th dhiau në thaa ɣɔn, tɔ̈ yen ke kɔc thii ku muk. Ku na cï Nhialic riɔu në ye kööl ke wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum. Amir, në paan ë cɔl Pathuyith piɔ̈u ëbɛ̈n, raan cie tïŋ, ku raan bï në tïŋ në ciɛɛŋde. Ku ye wɔ piɔ̈ɔ̈th la yum, në kuan cïn bɛ̈n bei thïn, paan de Juɔ̈ɔ̈l, ku ye paan de Tuï, ku ye paan Adhiɔ̈ɔ̈k, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Because na cï raan bɛ̈n, ku cï kɔc, ka yen piɔ̈ɔ̈th la yum. Mama acïn mɛn koor, ku ka cïn raan dït. Acïn tiŋ dït ëya, ku acïn tiŋ koor, ku acïn moc paan Pathuyith nɔŋ agɛm kënë yen. Yen piɔ̈ɔ̈th la yum në cieŋde, ku kuande, athaau ale rac cuëëk paan Bor. Kɔc ke paan Pathuyith ëbɛ̈n, aake cï guëër, ku aake cï lɔ̈ŋ. Jël akuɛɛt ë röt ke ëbɛ̈n, aake cï lɔ̈ŋ. Jɔŋdït Lajik. Kënë ayen piath, ku acan we leec ya, ku we paan nyaandiɛ̈, rin ke Nhialic. Në ye köölë, kän kääc në käŋ ke rou yiic. An, ke koon ëmën, ku an, ben raan malɛn, ku an, ye mäth, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë ka kääc piath, because nyan tɔ̈ rin cɔl Ayak, ë cɔl Ayaŋ Kondut, ku moc ë duɔ̈m ayï Nhial Kondut. Ku thiäk, aake jäl thïn kenë mama, ku mɛ̈ɛ̈tkë, ka ke cath ke yïn, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Paan Alian kënë ayan piɔ̈u la yum. Wɔ ŋot bï wɔ wɛɛc ke kɔ̈u në kɔc ke diäk. Ŋɛk jäl an cie ciëëde, ku an, bï cie ciëëde, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ kɔɔr bï rɔt ye Mayɔm. Wɔ kɔɔr ŋɛn ŋol ɛn dhiɛ, lɔ na yɛn. Ku jël akou, man yen ye wɔ mat yiic, wɔ në ye, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ye kɔckë, ayan ke Nhialic dhil thiëc bä ke thiëc, në lɔ̈ŋ cän kë ye thiëc en, ka ye Nhialic yiɛ̈n wɔ, cï rɔt yak thiëc, ku ka bï ya yiɛ̈n wek yak gɔɔr, ka bä ke yök, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiëëk bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n ë ye köölë, ku cuku guëër, ku buk Nhialic ya cï thiëc, ku luelku yïn Nhialic yïn ŋot kï wek ku nyin, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thɛɛrkë, ai thɛɛr Nhialic. Na cï thiëc, ka cïn piny riɛɛr, yen we cak loor kɔc ke Nhialic. We cak loor wedhia, ku we paan Bor ëbɛ̈n cï we bɛ̈n. Ku acïn kë piɔlic cï cien ë thiëc, acï piɔl ayum ënɛ, ku lɛɛc paan Adhiɔ̈ɔ̈k ku ke näär ëbɛ̈n aka tɔ̈. Manu na tɔ̈ kuɛɛt kedhia, ku ka jam në rin kedhia, ke Nhialic aa dhil ŋɔ̈th abuk piŋ. We cak loor, we cak muɔ̈ɔ̈th, ku cï kɔc bï bɛ la woi, ke ke kuɛɛt kedhia, we cak muɔ̈ɔ̈th, we cak kek loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cak loor në rin ke Aɣeec Bor. Nyan ke yic. Anɔŋ raan ë cï muk bɛ̈n nyin nyan ke yic, ke bɔ̈ diäk thiik, ë dhɔra, cak wok kueer yic. Cɔk nɔŋ raan bï tääu nyin nyan thiin yic, ku bɔ̈ rɔt bï tɛɛm. Aiwa, welcome. Yïn kɔn bä dac bɛ̈n nyan ke rin ke Bɛ̈nydït. Wɔ kɔn lɔ̈k nɔn nɔn diɛt, cak wɔ kɔn bɔ̈ ke bï wɔ bɔ̈ diɛt. Akɔn bï nyiɛk ke kuɔ kɔn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen an cɔl Bɛ̈n Deŋ Jɔk, Deŋ Jɔk Awuɔl. An wël wën kënë Nyibol-dït. Yen ke tëdï ka. Man jam ɛn tënë tɔ̈ wɛ̈ɛ̈tkï. Wɛ̈ɛ̈tkï ë ka bur kanitha nɔm thiäk. Ku ca wëi. Yen, wai wai, däk kun, bï raan tök week. Acie, ba wek bï luel ku ba thiök thar ku buk thök tën. Lak, lak. Ba. Wël lääu. Par kanitha, të duɔ̈n nɔm bɛ liŋ yen raan dɛ̈. Yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë ee yup de piɔ̈u wën nyin. Nyibol ee nyan kän. Acan ɛn ɣɔn cɔl Amɔ̈n Adiɔ̈k Deŋ Jɔ̈k. Deŋ Ajak. Ku Mathiaŋda Ajak. Mathiaŋ akï kënë. Ë kï kënë. Wo ye wät. Wo ye wät ca tiŋ tök, wo ye wät ke mony tök. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ama rëër wo, wo rɛ̈ɛ̈r ke wo paan tök. Wo lɔ piɔ̈ɔ̈th yum. Acie ke wën cï keek. Mama Kundi. Kɔc kuɔn mac ke wiya. Cän ë kën aca piŋ cök. Yen ka bï yen ye kööl ëtën. Tɔ̈ piɔ̈u cï man, abï rinku bï ke ya leec, thaa thok ëbën, rin ke wun ku wä ku jɔŋ cï lek. Wɔ kɔc tɛ̈. Kanitha cä nɔm määr an, ya cï thou. Ku kɔc ke Nhialic ke nhiɔl tuk, ku lɛ̈ŋkï ɣɛn, kë ya jɔ kuɔny wek yen aliu, ku wek cä pɔ̈l bä pïïr. Lɔ̈ŋ abï Nhialic jɔ looi bä dhiɔp, ke cïn kë yen Nhialic, ka bï jɔ lɔ̈ŋde. Rin ke Bɛ̈nydït. An cï paan Acol wuɔc abɔ̈ dït ëbën, ke tuŋ ke thok ëbën, aca ke muɔ̈th rin ke Nhialic. An cï paan wai wai dït, acɔl nyan ë lɔ̈ɔ̈r, nyan ë lɔ̈ɔ̈r weŋ, kek aa miöör ke wun. Nyan ë lɔ̈ɔ̈r weŋ, kek aa miöör ke wun. Acɛn paan ë ke pïïr ëbën, aca muɔ̈th rin ke Nhialic. Kë bä lueel wek kɔc kuɔ, ë ye këric mɛn ë nyan kä yic, mɛn ë wac yic, wook dhïnda, në kï wën cï wac lueel. Wo cie kä nyïïr kuɔ kuany cök, cï nya thiaak, kënë thiaak, acïn nyan yeku kuany cök ë kërac. Man wën cï wo bï dɔc tïŋ ke wo bɔ̈, ku nhiaarku, ee cï ke wo, acï ke thiaak wän aköl wac, ee cï ke wo bï kɔc cool kɔc ke paande. Wo cie cool ë cä, ku wo nhiaar röt. Na cï a cɔɔl ë kë cï kënë, ke ye kï ke wën cï wac lueel, wo ye dhiën raan tök. Wo ye dhiën raan tök. Kë buk wan baai tënë athiɛɛi. Ë man jam en wën week ë tïŋ ë paan wac abuk thiaak. Wo wet ke paan Mathiäŋ Ajak. Ku dhiënda paan Deŋ Jɔŋ bï lɔ wo kɔ̈th. Paan Kuir Ajak abï bɛ̈n. Agut cï paan Agäu. Ku tïŋ ë paan de buk thiaak acän anɔŋ määr ë Nyibol. Na nɛŋ kë cï döŋ thïn, ke ka cuku be thiic. Lakin nyïïr ke Nyibol alëu määr ë bï. Ku buk tïŋ ë paande, buk thiaak ke pïïr. Kënë thon week bäk lɛ̈k kɔc ɣɔ̈k lony. Tïŋ ë paanden, raan piɛth atɔ̈ paande ë määr en aliu. Ku na cï Nyibol ku cï määr bɛ̈ɛ̈i ke jɔk wä, anɔŋ wɛ̈tke. Arɛ̈ɛ̈r la wun tök yɔ̈ɔ̈k ku luɛl adhil, mïthke kuat. Kënë rɔt ke loi röt lɛ̈k kɔc ë määr gam, bï tïŋ ë paan wai wai bï thiaak ë tɔ̈u. Tïŋ ë paanden bï thiaak ë tɔ̈u. Abï message din abï nyïïr abï ke piŋ. Mɛn wac athiɛɛc ca lim aba ye. Wek kuɔny cï ke cɔɔl ë wënë, aba ke dhiëëth. Woi ka ɣer piɔ̈ɔ̈th, wo cie ŋic wo woi kɔc. Ëmɛn, ke kën ku cam abuk ya yök bɛ̈ɛ̈i ke nyïïr yiic. Na ke kën ku yök paan Nyibol, abuk yök bɛ̈ɛ̈i ke nyïïr ke yiic. Ani ka kɛɛc nhial, cie kënë ni. Awɛckï kek aa cï cal ke cök, lakin acï kääc nhial wɛ̈ɛ̈tkï, cän an mec. Cie ruääi kënë? Yen ruääi acie cä dhiɔp, aye cä tɔ̈u, aye jɔt ku, aye jɔt ku. Ku wac acie jɔt ba ku boor ke ba. An ë mɛnh kɔc kedhie. Ëmɛn ke kɔ̈k ke ŋɛn gërën ë dhiëëu nyan ë gak, yen ë dhiëëth määth. Ku aya liɛɛr, ee wën yär many lual ë biöŋ. Ku ja wën nyin ku aya liɛɛr amakuëi, ku ja bï lɔ tui. Ca raan ë kɔc kedhie? Na yak ya piŋ ë cï kala ɛn yɔŋ kɛn ë yɔŋ ë ruääi. Anhiaar bï panɛɛda ku paanda bï kë cieŋ apiɛth. Bï paan ë cɔl Juu, paan ë cɔl Juu, paan ë cɔl Athɔ̈ɔc kenë Gɔ̈k, bï kë cieŋ apiɛth, because aa kɔc cï nyin kuany ë tëwën. Kɔc cï nyin kuany ë tëwën ku ka man keek aa cï röt maan. We cï ke maan ku we maan röt bäk lɔ nou. Tääukë wä ya Gërɛŋ Anyiɛth acï kɔc maan ku ka pïïr riëëukë, bï we waan ke we cieŋ. Na nɛŋ kë cï ŋɛk wööc ke luel ke tɔ̈c päl ɣɛn ke ya wɛ̈t. Mɛn wac an bï jɔ nyuc piny, ku yï kuɔthiɛɛi cï döŋ. Wo bï röt anɛŋ ku kë gɔ̈ɔ̈r aba yök. Kë ba jɔ thɔn we kɔc tɔ̈u ëbën, we diäär thii. Këdï an ë leader an ë bɛ̈c. Kë ya thɔn we, man an tɔ̈u sijin ë jande. Ku kë cɔl tɔ̈u sijin ë ya mashakil ë diäär ke looi. We, athɔn kanitha bäk lɔ̈ŋ röt, ku diëk röt ë läät. Kë cï bɛ̈n ye kɔc röt läät, ba kuandu riɔ̈ɔ̈k, rac. Ba kuandu ɣaac, ë këdun wä tïŋ muɔɔcdu, rac. Mïth akɛc kuɔ, an, kë ca maan ka ŋuan tuɔɔc nɔm gur ku ba dhiaau, ba nyin thök. Yïn aŋuɛ̈t, ba paandu riɔ̈ɔ̈k, paandu wën paandu riɔ̈ɔ̈k, be tïŋ, be dïk pol mïth. Na cï kɔc ca jɔ pïïr, ke we muk acieŋ da cök. Kënë alë ba lueel, ye kënë ye cie kënë kënë, ku acïn të yen yök. Cïn të yen yök. Ku yɛn an bï kɔc ëtënë, ku we cak leec ëbën, ku Nhialic ke we, ku wo bï röt aa neem rin ke Bɛ̈nydït. Paan ë cɔl cï gääu, ku ya mär cök nyïïr ake cï, ku wɛc cï, we cak welcome wedhie. Cak röt cɔl tääu wɛ̈ɛ̈r kënë, ku cak wo piɔ̈ɔ̈th tëmec cän ëna ya thiɛɛi. Raan ë bï bɛ̈n man thiëëk, ke raan Abuɔtdït ka bï bɛ̈n, acä bï cɔɔl, na nɔŋ raan cï rɔt juiir baŋ Abuɔtdït ke yen ka bï bɛ̈n. Paan ë Majök. Yecu Kërtho wedhie. Ba rin de ca muɔ̈th rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Wɛn acï jɔl ë bɛ̈n aca muɔ̈th rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Ɛn acï piɔ̈u rɔt yïn kɔc kedhie aca bɛ mat wär wek, akutnɔm de kɔc dït wek ca ke muɔ̈th. Në rin de Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ke muɔ̈th, wek thëny de Nhialic ë pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acïn Abuɔtdït, këde bɛ̈n wëndiɛ̈. Rin ke Wun, Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Cï piɔ̈u miɛt ka piɛth ca kek lueel kɔc ke Nhialic, cie ka ka ye ke lɛ̈k Nhialic bï Nhialic ke kɔc kony. Ku ke ka ye ka ye piɔ̈ɔ̈th ke kɔc nyuɔɔth, ke ka ye adït awën ka kuɔ̈n wek ruɛ̈i. Cän këde man ë meth, ku këde wun ë meth, acie thum den kënë nɛ̈ɛ̈r ë meth, ku koor ë meth. Acie thum den kakë ruɛ̈i. Ë kënë amiɛt an piɔ̈u arëët luɔi ca looi. Wïïr ca ke lueel kedhie, ai wïïr bï Nhialic ke piɔ̈u miɛt, ku ai wïïr ben ke abɛ̈ɛ̈r, ben ke nyin wɛ̈ɛ̈ra. Ku bï gɛ̈ɛ̈r de mɛɛndï bï daai. Rin ke Bɛ̈nydït, cï piɔ̈u rɔt yum kɔc ke Nhialic, kek aa ye wïïr kakë. Kë ye thiëëk tik, ee kë tik dhïc, bï kɔc dhïïth, bï wun dhïïth. Ku kë yï cɔl bï wun dhïïth, ɣɔn bï kɔc dhïïth, yen ke ruäi muɔ̈k ku cï göörë, yen ke wut jɔu. Kɔn adï ke dhïïth mɛɛth ka jɔ Abuɔtdït, ku na cï ke dhïïth ka jɔ Abuɔtdït riɔ̈ɔ̈k. Rin ke Wun, Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Acï piɔ̈u rɔt yum, wek ca ke welcome. Wek ca ke welcome kɔc ke Nhialic, wek ca ke nyuɔ̈ɔ̈c. Dïn cï wek dhiau, abï Nhialic piŋ, ku aca piɔ̈u rɔt yum. Ku na le ke bɛ̈ɛ̈r ke wëlkuɔn Nhialic, ke wɔ bï bɛ mat, acie ye piɔ̈u de bɛ̈n kënë. Tunyda abï Nhialic abï tääu bï thaar tunyku ya rɔt. Rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Cï piɔ̈u rɔt yum, acï kɔc tënë rin ke Yecu Kërtho, an ee cɔl Martha. An ee cɔl Martha Nyarɛ̈c Kuɔl. An Kërtho gam ke ye dulɔ̈ndiɛ̈. An dhiau, an kɔc ke Nhialic ë pïïr. An tɔ̈, an kɔc ke Nhialic ë pïïr. Cï piɔ̈u rɔt yum Nhialic. Ɛn cä mara na lor dïn paandɛ, ke diɛɛr atïŋ ë kɔn man. Raan ë bɛ̈n man thiɔ̈kë, ee mɛn ë gäm thiëk abï bɛ̈n. Wën ë col ku tɔ̈, kën ka nɔn dhaman bï lip, ku buk jäl a wöör kɔ̈k. Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wek ca ke muɔ̈th wek kɔc dït kuɔ. Kɔc dït ka ke Nhialic wek ca ke muɔ̈th. Mat cɔl ë wɔ bɛ yen jam acïn biɔ̈k ku kɔɔr ku kuc bɛ ya lueel. Acän ke cɔl këpiɛth, ë Nhialic aŋiɛc ëbɛ̈n. Ku mama Buŋdït aca leec. Në lɔ̈ŋde, acuk kɔɔr buk bɛ yen ë jam dït. Acuk kɔɔr buk yen ë jam dït, ë thii cien thii wäär yen ke kë cï wɔ cä kut wär yïn man. Ku aya yöök në piɛ̈ndiɛ̈ na be thii nyɔɔm, ke kë piɛth kɔ̈k cït kakë dhiac ke bɔ̈ cï man nhiam. Cï kuɔn ë meth jam ku lueel an, kɔɔr rin cä ke diäk. Acie ka piɛth yic, ke rin ke diäk. Fa so, ɛn rin adöc cï an ye cɔl Ŋuɛn Mabiöör Col Yak. Raan ë thiak thiäŋ gäk, aye cɔl Akuc, Akuc Col dït, Col yen nɔŋ ɛn, Col Biaar. Fa so wɔ, wai many tök ke wan wai wai Akuc ku wan thiak ɛn, ee yen ke mama diën ë nyuc ɛn. Fa so në köölë, ala piɔ̈u yum arëët, acän an ee yök mïth ke ke kor, wënden ë cɔl gäk ayïkë. Gäk yen mony ë nyanë. Wënden ë cɔl Makëër, aa koor ayï lë, aa ke luut. Na yïn wën ku yïn akën jɔk, jɔk alip. Lazim bäk la tëde mɛn ayï. Guɔ jɔl lueel ɣɛn an, ë raan töŋ cï lë ba päl. Ku yïn, yïn akën na cɔl ŋɛk ba dhɛɛr puɔ̈n ë ke nuan wɔ ka buk akan piny. Ku löŋdï anhiaar buk lɔ. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn anɔŋ dom bï luɔk, ke ka bï luɔk. Wut Adhiɔ̈ɔ̈k aca leec, man yen cï wɔ dhiëëth mama Acol. Mama Nyibol. Mama Nyibol acïn kë piɛth lëu bï ku luɔ̈i yen, yen lëu bï ku kän Nhialic, bï wëike bï yök atɔ̈, ku bï mïthkuɔn ke bï ke lɛɛr bï. Yen ke jam nyan ë cɔl Acol Mayɔm. Ë lëk thiaak ɣɔn. Na thiaak yen ke Nhialic ë gäm juëc, cän wɔ ke rɛ̈ɛ̈r kenë mama Acol. Na ɣɔn wok röt kï goku lɔ thiɔ̈k pan Acol. Na lɔ Acol mama Nyibol, na lɔ Acol le thiaak. Go Acol go nyuc ke jiëër aye. Le bɛ̈ny alöŋ wëndiɛ̈ ku wënde. Ku apiɛm miɛt arëët. Fa so wɔ cï bï rëër wän Acol Mayɔm cï kë wär rɛ̈ɛ̈r wän mama Nyibol. Yen wɔ jur ë cɔl Adhiɔ̈ɔ̈k, wek kɔc ke cäŋ agut cï kööldä. Ku Nhialic abï a tɔ̈ kenë week. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amin. Adiɛc lɔ dak la ben raan ben Adhiɔ̈ɔ̈k. Ee kon ë Acol ka bɛ̈n, ku ye kon ë Mayɔm. Yïn kɔc ca dɛ, kɔc many dɛ, kɔc ca muɔ̈ɔ̈th. Amin. Aca ku bɛ tei ku luɛɛl ɣɛn ë kɔc pïïr. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Amin. Ku wek kamaan cï bɛ̈n aya, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amin. Abun kuɔɔth cï bɛ̈n, wek ya ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amin. Rin cï raan cɔl Aciɛɛr Nyanɔn Duɔ̈ɔ̈r Deŋ. Nyibol. Nyibol ate. Aca leec. Kɔc ke riëëk keek aa kɔc ke diäk. Man en kɔc ke diäk, ee wën cɔl Kuɔɔc, Kuɔɔc Col, Kuɔɔc Cuëëc. Ama cɛn ke dhiëëth ke diäk, rɛɛc aya wenïïm. Kë cï loor ruɔ̈ɔ̈n wään, acï mɛnh Mayɛn, acï la bɛ̈i doori. Mayɛn acï kë pïïr. Aya cɔl Mayɛn Ajɔk, aya ku Mayɔm da Jɔk. Mïthkë ma ye bɛ̈n, cï kuanden bɛ bɛ̈n. Ba jɔm lɛ̈ŋ ye köölë, acï ke bɛ bɛ̈n ëdhëndɛ. Goku piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ba jɔm lɔ ya ku bɛ dhil. Na ye kööl wek kɔc kuɔ, kɔc kuɔn cï guëër, kɔc ke ruëi, ku wut Patuyin, ku wut Abuɔɔt, ku abun kedhie, dhuɔ̈k ë dhïc, abï ë cuëëc kedhie. Amen. Akë ke dhil ka jɔl. Yïn Ajɔk Mayɔm, piɔ̈n thiaadu, abï dhuɔ̈k ë dhïc abä ke dhil. Aca lueel ke ai cuëëc ayuel, ku ajɔŋda ayuel. Amin. Ajɔŋda ayuel. Yïn ke man ɣöör Nyibol. Cakë piŋ? Amin. Ku pïïr kɔ̈k kada. Yen acïn dït bɛ la thïn. Acï piɔ̈u miɛt arëët. Acï piɔ̈u miɛt. Lɛ̈ŋ lɛ̈ŋ ye kööl acï kɔ̈k bï tɛɛr. Amin. Acï kɔ̈k bï tɛɛr, ma bï birthday bï dhuɔ̈k ke dhïc. Acï kɔ̈k bï tɛɛr. Wek kɔc, acï piɔ̈u miɛt. Ayuɔ wën akɔ̈u wɛ̈ɛ̈ric. Ku yan de wok thii rɛɛc, wei, abën nyuɔɔth piny wun ku bɛ̈i. Ruääida, ajɔŋda ayuel, ku geeda ayuel, ge wek anaŋ ɛn, ku ajɔk ë ɣɛn ë Nyibol. Jɔk athiɛɛn ku Patuyin nyïïn kuɔk a jam ba lïïr nɔm amääth, baŋ ba wan ba jam yɔ̈ɔ̈k ciëën can yïn raan këdä. Yïn ke jäl nɔm ka duɔ̈ɔ̈r jɔt yic. Ëna cï baai dït cï döŋ kenë Jalë, ke wek abï ja bɛ̈n cin. Kɔc bä ke cɔl mana, ë raan töŋ Tuic ka bï bɛ̈n. Bï naŋ cän ben bï jam. Cän. Ka muk thɔn, ka buk rɛ̈ɛ̈r kenë yen kedhie, we ya ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen, ɛn cï panɛ̈da aca kek muɔ̈ɔ̈th. Yen Majök, ku panden Martha Cuëëŋ Mayɔm. We ya ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wën yan kuec kuec ëtɛ̈ɛ̈n ka ya juëc thok. Aman cï we guur ke we Tuic am käŋ ye lueel kedhie. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn ë cɔl Abek Akim Adäu. Paan ë dhiëëth athïn, ɛn ë adhiëëth paan ë Nyarweŋ, paan ë Duk. Yen ka dhiëëth athïn, ya ya Nyarweŋ, ɛn ë Nyar Ajuëny. Nɛŋ të wek a, ye wek Ajuëny piny, ka ɛn ë Nyar Ajuëny. Yen ë të dhiëëth athïn, ku de cɔl Mïrka. Yen ë liɛr piɔ̈u ëköölë. Në nyin ë Tuic, ke wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt wodhie. Kë ye cɔl happy birthday, ee këde miɛt ë piɔ̈u, ee kë tueŋ të nɔŋ raan cï dhiëëth. Acän bä kööl ë dhiëëth yïn, bä dëër ka ye yïn piɔ̈u miɛt arëët. Kööl ë dhiëëth yïn, ku kööl ë thiëŋdu, ku kööl ë thondu, keek aa piɛth kedhie. Aye käk piath kedhie të nɔŋ yïn yï raan. Ëkënë, acï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt, acän cï Majök cï nɛ̈ŋ happy birthday ëköölë. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt të nɔŋ Acueek Mayɔm, acän këdɛn ë kɔɔr acï yök. Aman we cuk ke thieei wɔ Tuic. We cuk ke thieei, aku bï Nhialic a thieei, bï ya tɔ̈ kën paan Acueek Mayɔm. Amin. Cɔl Acueek Mayɔm, ku yen ee kë wën tiɛɛk, ku jiël Adam dhiëëth dɛ̈ bä lueel. Yen, Acueek Mayɔm ë luaŋ ye dhil ke tuk ë dhiɔl thïn. Ku lueel ye, wek mɛ̈thkë, läŋkë kë kaar ë Madiɔ̈ɔ̈r, yen ka kaar. Ë ya, kööl ë lɔ̈ŋ ye yom Sabit, ye yom Akamis, ë lɔ̈ŋ lɔ̈ŋkë, aye wok ke lɔ̈ŋ të nɔŋ Acueek Mayɔm. Ye lɔ̈ŋ Acueek Mayɔm, ku jiël a lɔ̈ŋ märkɛn ke thiëc Nhialic cï thiëc, acï lueel aye thiëc, ku ka bï ya yiën yïn. Ye kööl ku ka bä ya yiën. Yen ë kënë, kë ca thiëc yïn Acueek Mayɔm, ku kë cuku thiëc wodhie, acï yiën yïn në ye köölë. Ayï kë dhiëth ë nyïïr ke thiëc, wël ë nyïïr ke dhetem, ke thiëcdu abï bɛ yiën ke mïth kɔ̈k ke ke ye dhuɔ̈k kedhie. Aca leec ya de can nyin töŋ cï guɔ mat thïn tënë aca yen nɔm la man tëë bä raan de cɔɔl. Can nyin ë nyiɛɛn de ke bɛ̈n bɛ̈n thïn ku jël thuɔ̈ŋ. Raan ëbɛ̈n ë man thiɔ̈k ke raan ë Duken. Can Duk ë nɔm rou, ka buk man ë raan tök. Kënë athiɛɛi yen ka jiɛɛm, wek ke miɛt kɔc piɔ̈ɔ̈th. Ca raan ëbɛ̈n apiɔ̈ɔ̈th ayum këpiɛth. Nyin kääc an kën man thiɔ̈ɔ̈k, ee nyin paan Duken. Yen ka kääc an thïn. Yen wɔ dhiau wɔ cï guëër. Gɔl ba thuc yï thagut bï la guɔ̈p bï la guɔ̈p yic, ku ye paan Athɔ̈ɔ̈c. Wɔ yï kɔc muɔ̈ɔ̈th acän bï Nhialic bï tɔ̈ kënë week. Cän kë cɔl a birthday, ee kë yï Nhialic juëër, ku aye juëër raan. Majök aa yï cï Nhialic mɔc yiëk cïn amak, ku acï bɛ̈n aa run cï ke bɛ jɔu tënɔŋ en nyin ë man piɔ̈ɔ̈c cän ben Nhialic cï dhuɔ̈k lɛc në kë cï looi tënɔŋ wɔɔk. Ye Nhialic paan nhial alɛcku, ku Nhialic abël ku thiëc ya cän bï tɔ̈ kënë yen, ku bï mïthakäiken kɔ̈k ya, bï ke cɔk bɔ̈ në yecök. Yen ka ke tɔ̈ wɔ thïn ë nyin ë thiëc man thiɔ̈ɔ̈ŋ. Ɛn an rɔt lueel rin cä. Ɛn an cɔl Nyathic Mabiöör, Mabiöör Mɛɛn. Të dhïth aa thïn ë paan Athɔ̈ɔ̈c. Ku na cä dhïth Athɔ̈ɔ̈c yadë, ke ɛn, an mɛn paan Jalë. Ku nyin ë man thiɔ̈ɔ̈ŋ ë Jalë yic, ke Majök man thiɔ̈ɔ̈ŋ, ë wën ɛn ë. Ɛn an ya bɔ̈dït ë biäk dhiën ë dhïth ɛn thïn, ku mama dië man ë dhïth ɛn ë ya bɔ̈dït. Wek kɔc cï guiir tënë ayï wär kuat ke jur juëc. Ku na yï ku kuɛɛr të nyin ë man thiɔ̈ɔ̈ŋ, ke piɛth ku na wïc röt cï man cïn wär piɛth të nyin ë man thiɔ̈ɔ̈ŋ ku man ë tök. Yen Nhialic abï a tɔ̈ wën wek kɔc cï bɛ̈n. Ɛn cï cïn aa thiaak thïn. Ee Duken, ku na le Duken tɛ̈kic, ke Duk Payuɛɛr. Ku na bɛ̈n bɛ la tɛ̈kic yadë, ke cï cïn aa thiaak thïn, ee bï kaar. Ku jɔl aa tëde yadë, akɔc Abuɔdït. En ke të tɔ̈ paandiɛ thïn ë kɔc Abuɔt. En wek cä ke lɛc wek kɔc cï ɛn yen cän, an cï piɔ̈u la yök, cän bï them ɛn ënë. Ɛn an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wäär ku jɔŋ bï la jël. So, kaman ku cï bɛ̈n të tɔ̈ yïn thïn yïn raan, ku ca ye gɔɔk ku yen këden bï cam ka cïn mala gɛɛr rɔt bï yecin. So, kaman atï, wek kɔc ke paan Athɔ̈ɔ̈c ë döŋ, Na ca abɛ̈n yï lɔ̈m yïn gäm ɛn microphone, can kaman kuɔ acuk ë bär. Raan ë bɛ̈n man thiɔ̈kë, ë raan töŋ Jalek abï bɛ̈n. Bï kaman. Wek na raan töŋ bï bɛ̈n, ke bï naŋ ciɛɛŋde. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Acï piɔ̈u miɛt raan ku ba lueel rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Man kääc ɛn ë dik të ba kan lueel an, tïŋ tëde. An, tïŋ cuɛi thɔn ku cuɛi keer. Ku le se, tek diɛ bɛ̈n aya mat rin ke Bɛ̈nydït. Ku yan kënë lueel aya. Anɔŋ raan jam an, tïŋ tënë acï kɔɔr ke. Ku mɛnhthï, Nhialic arëët ba birthday de ba pur nɔm. Ke kɔc mɛnhthï ë löŋ de cuɛi thɔn, cuɛi keer ku lel se. Kanitha. Ke cï rɔt looi ke ba bɛ lueel anyi mama ya bun dït yï mama nyan. Aŋiɛc ke wedhia, ye ba bɛ lueel, ke këde ya. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee kënë amiɛt ɛn piɔ̈u kuec ba ya nin lueel wɛ̈ɛ̈tdiɛn, ya man nɔm aya. Jamdiɛ̈ ëbɛ̈n, ya na tïŋ cuɛi thɔn ku cuɛi keer ku lel se. Ɛn. Raan ye ba nɔm. Oo, kënë ë miɛt piɔ̈u, na cï birthday Majök na cä tiit, ake bï looi bɛ̈n cï bɛ̈n. Ku ɣɛn ë bɔ̈ pɛɛi nïn 24, ku ɣɛn kï lɔ rɔt piny kanitha kɔ̈k Nhialic läŋ këda, ɣɛn ë bɔ̈ Bor, bä rɔt naŋ kɔ̈k ciëën ke luɔi ke Bor ke ka can ke bɛ bï kar kar abä ke bɛ kuany. Rin ke Bɛ̈nydït. Ye läŋ ke bɛ këdiɛ̈n cï bï thök ya ku bï dïït. Ku ɣɛn cï bɛ̈n ɣɛn bï yök ɣɛn tɔ̈ ɣɛn week. Wat, taai ke cɔl dhïc ku ka lë bï ya dhetem. Amin. Nyïïr kuɔn cï ŋɔ̈ɔ̈r acuɛk yïn ë dhiau aluel, luel an, tɔŋ cï yïn nhiam mama nyandï, guɔ lueel an, lɔ̈ŋ wek, yïn bï dhil, yïn bï dhil dhuɔ̈k. An, lɔ̈ŋ, cï dhil dhuk, bï dhuŋde bɛ dhil, bï dhil ë dhuɔ̈k. Cï bï bɛ ciɛ̈r ë rin ke Bɛ̈nydït. Anɔŋ raan jam ku lueel, aŋö tääu ɛn wan ë nyïïr ma cä ke dhil? Acä ye lueel ë thoŋdiɛ̈n. Ya lueel an, Nhialic, cin cä nyɔ̈ŋ dhuk duɔ̈n be nyɔ̈ŋ cï ɣa. Ku ɛn, ɛn ŋic yï mɛnhdiɛ̈n nya kën karɛc ë töŋ yan ke dhïth rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Ɛn këdiɛ̈ gam. Tɛ̈ de miɔ̈c en cï yen ɛn, ka cä lueel abuk raan bɛ miɔ̈c ya. Yen Majök ka bï kɔn na kɔ̈k, tiŋ gäŋ aa, tiŋ thiäŋ, tiŋ thiäŋ gäk. Ye tiŋ thiäŋ ŋic gäk wën. Ɛn tiŋ pänydɛ. Ku ka col, ku ka ya weŋ a tïŋ, ë kuɔl a tïŋ, ku a weŋ a tïŋ, a mïth kaŋ en thar. Man ë tïŋ wën a man en man tɔ̈ en tɛ̈ɛ̈n. Ɛn bï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke wun, ku wä, ku jɔŋdït la jël. Ku jɔl ke gäk yɔ̈ɔ̈k ke ka ya mɛnh a man en jɔl bɛ̈ɛ̈r acuɔl nyïïr a cie wään. Wan an kaman, ku ɛn acan wai cam ku wai cam. Nyin ba gam an thiɔ̈kë, ë nyin kɔn Lake State ka ba yiëk ke bï man nɔm man. Ɛn ku jai, lakin anɔŋ kë cï tïŋ cï jam cï këde ya lueel ë rou, ku le Lake State County. Yen ë jam puɔ̈u miɛt, ku jam rɔt jɔt, yïn ca le nyan kɛ̈nde. Na de ɛn Lake State yïn kän. Amin. Acïn këdït ba lueel. Yɛn cï, ane jɔl Deborah Ayɛl. Pastor Deborah Ayɛl. Yen, ke jɔl bï bä le, ku path arëët. Lakin wek aba ke lom. Ku ban we lom kï. Kuat ku duɔ̈n aka looi bän, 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 apath arëët. Lakin jök path aca wööc arëët. Ke cɔl daai lueel kawaja. Ya, ye luɛl, jäl dhil nhial ku ŋäläŋ, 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 ku ŋäläŋ, ŋäläŋ. Yïn raan nɔŋ këdun ë looi. Ee tɔ̈ këdï. Ku yïn raan ë bɛ̈n, ba kënë nyan kun wën cï tuɔ̈c. Aŋu ca yïn dac bɛ̈n? Ënë dhal ka de tem acï cɔl. Ku dhɔ̈l ka lɔŋ raan cï bɛ bɛ̈n jam ka lɔŋ raan cï tɛɛm wei, riɛl ka bï lueel, dhak acï adhorou mɛn. Ku yïn mɛn bä muc aa looi, në dhak adhorou wei. Ee nhial yen bï ke ke ya looi, na lɔŋ kë cï gam, ë ye luɔide, luɔide bï ya looi. Abï ŋɛk yiëk yɛnyde, yïn duk riɔ̈c, duk dam ku Nhialic abï dam ke yï, ku ma bï ke yiëk, ba ke cɔl yï ke nyïïn cï ke cɔl, ka ba biɛt ke cɔl yï, gam, ba ke diëër ake duk nyan kuc de gam thok. Ya jam nyan ma jɔl ayï gam, ë mïth kɔn wek jam diëër ë kɛn cuk lui thïn. Jam ke cï lueel. Ëla ba Nhialic ye tök rɛn ke yiëk wac. Ai, jɔ thok la kɔc kɔc ë thïn, ke yïn cï rɛn ben gɔ̈k. Amen. Aku gɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wään ku dɔm ku wec. Ku tai la, we ba ke jam yɛn. Jɔk nuɔm looi wan wɛ̈ɛ̈t thii, jɔk nuɔm looi wan wɛ̈ɛ̈t ka kɔc atuŋ. Ya diɛ din ë keek keek, ya diɛ din ë run piny, ya diɛ kuac adar rɔt abuŋ thun, duɔl rɔt jɔt mɛ̈r thun ee. Wai ya ku jɔk ben aye tak raan nyic kën bï tɔ̈ në piɔ̈ndiɛ̈, raan cie piɔ̈u juiir. Mayɔm amat yïn cï jiëŋ ë jiëŋ nyuɔɔth, cï thom ë jiëŋ acï nyuɔɔth wɔɔk, abën ë ye piŋ rin cï Jɔn Gäräŋ abï piŋ agut cam mit, ka ku paan ë kɔc ɣer. Cïr wën amit kuɔn cïr mɛnh Gäräŋ rin kuɔn kë ca leec nïïm, tɔ̈ cï wën amit kuai kut. Yïn kuɔn ka yak jɔl thoŋ ayiëë, ku nyic kë thoŋda. Awun amani ca gam kërë wëŋ, jak abɔ̈ bɛ̈ɛ̈r tiëŋ jam, awun ajaŋ jak abɔ̈ bɛ̈ɛ̈r jam, jak. Jɔŋ dït la jik. Kë yan guɔ waar, këde Nhialic aye looi. Ku këde thok Jiëŋ aye looi adë. Aman aa ka kuak dhia. Rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït la jik. Wek cak muɔ̈th kɔc dït Nhialic. Yïn ca bɛ muɔ̈th yïn yuuth cï nyuc luaak tënë ëköölë. Wek cak bɛ muɔ̈th diɛɛr thii, wek cak muɔ̈th diɛɛr dït. Bɛ̈n wän määth, wän biɛr kuiy dɛn nyan paandï. Ca muɔ̈th arëët kën wän määth, ca muɔ̈th arëët mama, ca muɔ̈th nyan cï ram mɔu, ca muɔ̈th nyan adhɛl. Ca muɔ̈th mama, ca muɔ̈th nyan ë tui yes. Cï Nhialic wä ka jam piny ë kuun, can piɔ̈u miɛt arëët rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït la jik. Rɛɛn acïn këdït ba lueel, ke an cïn këdït ya lueel, ka cïn ka ka cak lueel kedhia. Ka cïn ke miɛt piɔ̈u ka ka cak lueel kedhia. Yen mɛɛn waidiɛ̈. Yen ke wën cï tiŋ Juɔ̈r Gɔ̈k lueel, alueel wën ye Juɔ̈r Gɔ̈k yen gɔl thok cuɛi thɔn ala ku cuɛi kë aa kɔɔr boor kedhia. Rin ke wun wä ku jɔŋ dït la jik. Ayen yen ke wɛ̈t ye ke wën cï lueel, acï lueel ku lueel kuar kuar akïn cä. Yen abï jal tïŋ miäk, rin bï jal cä, bï jal a cɔl a ween, wala bï jal a biar a ween, wala bï jal a tïŋ. Ke yen aa rin kuɔk dhiɛk aa rin yuk acä, aman ee miɛt piɔ̈u ka kääc ɛn thïn, ale bɛ̈n rin cä, ke rin cän cɔl Teresa Jɔŋ Bɔl. An tiŋ paandït cɔl Jalë, Jalë Thɔ̈ɔ̈r. An tiŋ dït paandït cɔl Jalë. Yen anɔŋ ya piŋ wën ku lueel ayen a jɔk, raan cɔl a jɔk, yen ee thiaar, yen ɛn thiëk cï man paandït cɔl Jalë. Aman yen ke ca jal le yïn, aye lueel ku lueel ka ya jɔk, cän aye lueel wën a mïth ka jɔk, mïth ka jɔk. Ayek mïth ka jɔk, cï man yek mïth ka jɔk, wɛ̈t guöt ke ke tök, rin ke wun ku paani cɔl Jalë, rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït la jik. Paandan ë paan nhiar kuɔr ye luel Jalë dɛn, ë nhiar wic, ë nhiar Jalë dɛn, Jalë dɛn, Jalë dɛn, ë nhiar wic, ë nhiar Jalë dɛn, Jalë dɛn, ye koot Jalë. An cuet ka thiak ɛn ë cɔl cï ril ŋö wɛl awan ayɔm piɛŋ muɔi dï ŋa thiëc jɔɔk wei. Këde ë ba piath. Yen ma thiɔ̈k raan ëbɛ̈n, raan töŋ Baidït. Ku aya lueel raan Baidït cä ba riëu cän ë raan nyan Baidït ba jäl lɔ bei yï cin. Kën ya ai kok cä naŋ ë ke dɔm bei ba cï piɛth. Alueel kɔc cï guiir tënë. Tuny kɔc ke wëi, ku jam märkiɛ, ku diäär moockiɛ, wek cak muɔ̈th ë rin wun ku wäär ku jɔŋ ë. Aa raan jam kënë ni cɔl Ayuën, Ayuën Kuɛɛr Col. Ɛn an Awulian. An ë tiŋ paan Athɔ̈ɔ̈c. Athɔ̈ɔ̈c ë nɔm dhetem. Na la tek yic an ë tiŋ Baidït. Na la jäl Baidït an ë tiŋ Aŋakuɛɛr. Piɛth bï raan tëde aa lueel. An ë tiŋ paan Ariau Riau, paan cï nyuc Bamber. Ai, ee yen yen bɛ̈n kënë. Athiɛɛn Nhialic pïïr, yen acïn dït bï ya lueel ë miɛt piɔ̈u. Kööl dït ënë, ee ye kɔc piɔ̈u miɛt. Na cï bɛ bɛ̈n bï ye kööl ka cï bɛ̈n ë run ke rou, ke ke miɛt piɔ̈u nɔm Nhialic apiɛth, ku wɔ miɔɔr bɛ̈n tuuk, buk Nhialic duɔ̈ɔ̈r leec, acï piɛth cï luöi wuɔɔk. Atueŋ Mayɔm yïn nyan paandiä. Ɛn ë tiŋ ë baai dït, amï bäk cï bɛ lueel, adɛ̈ cä raan kënë acïn mïth ke lueel. Aba ke jäl alëu dhiëth, ke ba jäl atïŋ. Na cï ke bï jäl alëu, ke ba jäl alööi, ba jäl alööi. Anyï thuɔɔk kɔ̈k ke ruac cä ke bɛ bɛ̈i adɛ̈. Ka yen baai dït. Juɔc aa thoŋ ŋuan. Ku nyïïr ë ɣɛckɛn. Duökë kɛ̈i kuɔ, kuɔ ë run ë nyïïr aa ke dhiëth mïth ke 15. Ë të cï nïn piɔ̈ɔ̈c guiir ka cï ke dhïc. Can aa wok anɔŋ mushkila. Abï ya ŋɛk cï guɔ dhil wäär aköl. Acueek acï guɔ dhil wäär. Acueek abï guɔ riëëc ku cï nyuc de dhiëëth. Yïn Acueek, an, ŋö cï mama lueel ë nhial? Dun tïŋ kën raan dɛ̈, baai cie cieŋ nɔm raan dɛ̈, cieŋ paandu. Ɣɔn ë ka ku man de. Ku acï ye jɔt ë guɔ̈p. Röör kuɔn ka ku cuɛr kɔc Nairobi ku jiël ke wek kɔ̈k kɔ̈k. Cï man Acueek ë man de mïth aa naŋ run ke rou. Acueek ë mɛɛn dɛn aa run ke rou, mɛɛn dɛn aa run ke rou, ya dɛ̈ wäär yök thïn. Ku na yek tɔ̈ man de wɔ cï dhiëth run dɛ̈ bï bɛ̈n. Ka buk cuɛr ku wɔ piny. So kënë acï wok abï lëu dhiëth ke mïth ke 10. Kɔc cï nyan paande. Yïn ka cï wäär muk ke ciɛm ë. Ai röör tɔ̈ në piny nɔm bɛ̈n abï deŋ jɔk abï piny. Deŋ nyiëër. Yen yïn jam wën kɔc ye bɛ jam wën röör ya, däŋ yen lɛ̈k ke yak diäär bɛ neem. Na cï men nɛm wëi ke dhïc kë yïn bäär ku neem ke. Ai, can baai ëmɛn alëlë baai abï dhiëth mïth ku mïth acï bɔ̈. Ku acï wek malec. Jam amit ke kɔc ka cie dɔc bɛ̈n cï man wën cie ye lueel. Kërtho aya däŋ alë ba thɔ̈n week. Ke ɛn ë bɛ̈ny baai dït. Aba lueel ye kuur na nɔm cï a lueel. Akënë a looi we bäk on time. Buku bɛ̈n kɔn aa diɛɛr, buku piɔ̈ɔ̈th thök, ku jɔku bɛ̈n cam cuïn. Can acï buk man buk bï cuïn ku jiël kɔc, ku acïn kë cï bɛ̈n looi, ke dam ku gaar wën Amerika, tui akën bɛ̈n aa guöör. So, kënë acï piɛth, ku acie run rëër ba ku wɛ̈ɛ̈t, ka cï ku rɔt cie këda wok kɔc ke mïth. Ka bï run lueel diäär aa yɔt mïth. So, kɔc bï aa thök thaa 6 pɔ̈k kɔc. Acueek, mïthku ka ke dhoŋuan, dhuɔ̈k ke dhoŋuan. Ka ke lëu, ye jɔl aa bï cï ke lëu, jɔl aa bï rin ke bɛ̈nydït. Can, ɛn cï jal wɛ̈ɛ̈r kɛn ke ka bï jal a Bible, ënë ka bï jal wɛ̈ɛ̈r. Yan piɔ̈u na kɔc bäny. Ee yen. Can cï rɔt bï dɔm ater de wek. Yen ka cä bï ŋic nyɔ̈ŋ de wën na la athööc ka le cöu. Can däk cï tëdan ë nin thïn. Aŋiɛc bɛ̈ny athööc ka ba miɔɔc. Bɛ̈ny athööc ka bï bɛ̈n ku baŋ dït aya luel ba jäl aya guɔ can an, na ŋic la jäl. Ka la athööc ka ya la nyuc thïn aŋic la cöu athööc man bɛ̈ny cï ca loor. Kaman kuan cï bɛ̈n. Diäär thii. Nyïïr. Uncle da man rɛ̈ɛ̈r wɔ yiic, yïn cuk loor. Ëkööl miɛt piɔ̈u wa kɔn ke cuɔl. Ku na kën cuɔl wën ke Bible buk kɔc diɛ̈. Ka kɔn ë cuɔl man piɔ̈u. So, ɛn acï tëdït ba lɔ thïn, alë ba lueel happy birthday, Majök. Nhialic kenë yïn. Happy birthday, baba. Ë taŋ wɔ ku wɔ ye paan Athɔ̈ɔ̈c, ku yïku paan Abuɔdït, ku yïku paan Jalë, ku wɔ mit piɔ̈u. Tɔŋ Acol Mayɔm. An bɛ̈ny Athɔ̈ɔ̈c, ku anɔŋ tiɛɛn ŋɛɛr rɔt jɔt thïn. An Jalë, an ya Abuɔdït, bï raan tiit yɔ̈ɔ̈k. Tɔŋ raan cɔl Acol Mayɔm man aluɛɛl, ku wɔ mit piɔ̈u we baai. Gɛ̈ɛ̈k awën ye lueel acïn gɛ̈ɛ̈k tɔ̈, ë mïth ka cï ke dhiëëth. Nyan tueŋde aya luɛɛl. Nyan number 2 aya Yak. Nyan number 3 ë Yuɔl. Nyan number 4 ë mamada, Jibol Atem. Ku jël wënde je bɛ̈n, yen ye Majök. So, ŋɛɛn nɔŋ thaŋde. Thɛɛk nyïïr alɔ, ku thɛɛk bï bɛ̈n abï a thɛɛk wɛ̈thii. So, wɛ̈thii, në ciëëŋda yic, ke Majöŋ cï cä köölë, ke Majöŋ da wɛɛc cï diöör, ku Majöŋ path yïth. So, rin kua wɔ ye paan ë tiit diöör aŋoot, aman ë ŋɛɛr rin ke tääu, ku rin kua kɔɔr ke ya, wɔ kɔc ke thiaak tik. So, Nhialic de kënë yen, acie rin rɛɛc ku ke rin ëbɛ̈n anɔŋ ë jɔ thiɛɛi. Rin ke panɛɛda ke cït, nɔŋ cool dït, abï rin ke bɛ̈i. Yen ke cök ruɛ̈i yïn tök. Ya bï nɔŋ tɛ̈n, të ben Nhialic cï guiir cï luɛɛl luɔi. Kë ŋɛk bï bɛ̈n ë cath yic. So, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, acɔl Mayɔm ë raan ke cï tuaany, ku kënë ka buk la wei. Ë tuaany tök kënë yen ka buk la wei, Nhialic kenë week. Yen paan ë Thiäŋ Gäk, acɔl Mayɔm acï wa nyan dït acï lueel wën anɔŋ tiɛŋ mɔc de nyan kuɔny. Anɔŋ ka thii ke ya. Mɛnhde ë nyin bï la jäl, ku lɔ de ku run cï wek wa lueel tënë. So, ku ka yuku thii kë tïŋ ku Nhialic. Ani nyan Bor, ku ani nyan Athööc, ku ani nyan Jalë, jɔl a nyan Alian cï bï raan Nhialic cɔk wei. Malec ajuɛɛr ë lɔ ka la cïn ëmääth, lakin aba dhiɛl piŋ kɔ̈u. Raan yen ba yiɛ̈n minit ke ɣöö man ama ye minit tök, ë wa ke jɔɔk. Bï na kë thiin den bï lueel, ku na cï thök, ka cï raan ka ba cɔɔl ë Baibol ka ba jäl, makarapon aba gam tënë, ba mɛ̈r cï ba ke jɔ yiɛ̈n makarapon ke ka bï jäl amiɔɔc, cän acä ke. Ee tɛ̈n kë ric cɔl mec de den aa ke jɔɔk adï na kuëër ke na riëëu. An Pathuyith acï. Ku jɛn a thiaak, jɛn acï thiaak nyuak. An cï thiaak ayuaar en ke thiëëk. Kɔc dït ka ke Nhialic, we ca ke mɔ̈ɔ̈th rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Anɔŋ din cï tääu në wël an cï thiɔ̈k la yum, ke yen ke din diëëk. Ɛn an cï bï jam arëët, Nhialic paan nhial aca leec. Acuɛɛk ke Mayɔm kuat ë ke wac. Cän ku kuat ka dït ku kuɛɛn ka koor ayen ë lɔ ciëën, ë wac kuat yic. Wɔ kɔ̈k aa kuën kuɔt, ku kek aa kɔ̈k aa yɔm kuɔt. Ke wac, wac yïn ca mɔ̈ɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Yen acïn këdït ba lueel, wɔ ke wac paan ë Juuk ye ku juɔ̈r mac, wac dït ë nyïïr. Ku ala cï kɔc thiaak ku lek dït, ka nɔŋ yïn ye lueel an, ya nyan bä ku yïth ee dït thɔn nyin ëbɛ̈n. Ee dït thɔn agut cï mɛn ë nyande. Ee yen Majök cï dït, ee thɔn ku thun kɔ̈k abï bɛ̈n ë cök. Yen an, të thiɔ̈k ëköölë, wɔ kën kɔn yök yïn bɛ̈ɛ̈i ënɔn ë tɔ̈ röt. Mama Nyibol, ee tïŋ thiëk arëët ënɔn wɔ, ke wɔ ye cuɔ̈r mac, ku yeku Pathuyith ënɔn ŋuan. Wɔ cï jal a dhïc ë nïn ke ku ye ŋuan wäär. Cän arëm ë jat piac ëbɛ̈n. Wɔ ke ye ke cɔl acïn ëbɛ̈n, ku Aliäär, ku Patöör, ku Agɔɔk, ku Akuc Mama Nyibol thok. Yen alɛɛc, cieŋ cïn cieŋ kën wɔɔk, ku abï Nhialic abï yöŋ ke muk. Abï muk ë mïth ke nyïïr ka bï ke muk, ku acɔl Mayɔm aca leec, ku wac acɔl aca leec, muk cïn paanden muk. Cän aye Nhialic lueel, kɔn kë piɛth looi tëdu, ku jɔl bï bɛ̈n. Cän yïn raan, ku cï ka buk looi apiɛth bï Nhialic alɛɛc lat yïn. Yen acɔl Mayɔm aca leec, kë cï looi paanden, wɛ̈t akë cem, wën cɔl thök ruɔ̈n ë bï jäl. Thök ruɔ̈n, ë ya luel nyin dɛ bï dhil tɔ̈ pan Mayɔm. Ë cɔl Mayɔm. Ku ë jal cɔl thök ruɔ̈n, thaŋ dhiëth yen ë dhiëth bɛ̈ɛ̈i dhiëth ku rou. Ke cɔl thök ruɔ̈n. Nyin dɛ bï dhil tɔ̈ pan Nyibol tënë. Yen an cï Nhialic leec, yï cï wɔ yök kööl wɔ kɔm Nhialic ëbɛ̈n. Ë cï juëër wɔ bï yök kööl, ku ayek yök piɛth ke wɔ Nhialic ayek leec. Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ka ba lɔ ke lɔ̈m bï ka ba ke jɔ la juɛɛr dɛ. Abï Baibol ë wek ku nɔŋ raan tök ke cök ric tënë. Yen ka ya ë guɔ looi ya. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ku ee bï dhiɛl jɔl a nyuc piny, rin abuɔt de ba tääu. Rɛc wok aka puɔl rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wo ye paan Bor ya. We ca ke leec. Ɛn Ajɔŋ Mayɔm, an bï rɔt lueel, ku baba ke kan lueel, abɔ̈ ciɛɛn nyuɔ̈th week. Ca lɛc gam ëmɛndiɛ̈. Acie ɛn ee kathiëër, kɔc ke paanda. Ee ka piɛth bï piɛth yen kuɔ kuɔn. Na ye wäär cï dhiënh nyïïr akɛc kuɔ dhiënh. Ya ke wäär ma tueŋ dak en. Awur awut mac. Yen ke lueel ë Nhialic abuk leec, can cä cuëëŋ wën de dït nyïïr ke jɔ. So, kë buk looi ye buk Nhialic leec. Awur awut ka cie lueel. Ku yäär ayï riääk, man ye. Man a ku, ku na yɔm ku. Awur awut ya cɔɔl ke kën ë mɛnhde can ë nyan ke nyan ke pïïr. Ëya dɛ, ku ë tiŋ Yuaŋ Magɔl Yuaŋ. Ku Magɔl Yuaŋ akuany. Ë rɛ̈ɛ̈r kën baba dië ke mɛnh thukul cï man ë mïth tɔ̈ baai tënë, tɔ̈ kën kɔc, ë tɔ̈ ke mɛnh thukul tiŋ tueŋ baba dië, ku tiŋ cï liu ku jɔ mama dië ku bɛ̈n. So, cɛn da wä ye baba ta yïn anyuc ku. So, Nhialic ë kën diëëc. Raan ë namba 2 yäär aliu yäär. Wɔ ye mɛ̈th wɔ mony cï kɔn a yɔm thïn. So, kënë aya lɛc nɔŋ en. Nyan diä duɔ̈m akun awan, ee tiŋ thɔn dot, ee tiŋ nɛ̈ɛ̈rë, ee baba diä cɔl jur yöt, ee nyan adɛ. Ku ee nyan ke nyan wän ma ka gɔk akun kuɔt, ku ayɔm kuɔt. Aya leec. Jɔl juŋ kuɔl ka aya. Ee nyan ke, ku ee nyan wän ma. Ku dhiëëth ayic, ke kɔk ada ke la mïth muk panden. So akɔk a nyin kuany, ku akɔk a luɛl kuany ma, ka tu, ku jɔl kɔk ada bï la thiaak ke yen muk mɛn, ee kuɛɛr. So ku ee nyan wän ma thiaak. Ëtɛ̈ɛ̈n. Madiɛ, Yɔɔm Alidï, ë Mathia Atiɛɛr. Ɣɔn cït ëmɛndiɛ̈n, ɣɛn ë retic. Ku na retic yïn, ye bɛ̈n ë cï yï thöl. Na ye paan ë Jiëŋ kënë Majök ë cï cuɔt ë cï dɔm guɔm, la ɣɔn ë tök cïn tök, na lueel ë gual acïn kënë ke. Go lëk ke bï go diktor yuɔ̈ɔ̈m, go diktor diäk akan. Ye bï naŋ nïn ke dït kënë Majök. Na cie Mathia cï ke yï kïn muɔ̈th kënë. Ye bï tɔ̈ kënë ɛn paan akïm. Ku bï monyde, bï lɔn cuɔl a cuɔl Mayɔm piny. Aya dɛ. Akuën a wan a yak, ee wën ë wac. Aluel a cuɔl Mayɔm ku bï dhuk, ka ca yen 100 dollar. Cï looi ɣɔn kënë. Ke bï lueel. So, kɔc ka lɛc keek, ba ke lɛ̈k ŋa leer ke thieth luaŋ. Ee go bɛ̈n wäthii, ke kɛ̈n lɛ̈k ken kɔc lɛ̈k. Aya yɔ̈ɔ̈k nhiaar Majöŋdiɛ̈. Nhialic ke yen ë Pathuyith na. Akuany cäŋ abï we go bɛ̈n nhiaar. We go bɛ̈n wäthii ke diäär, we mɛn nya. Anhiaar Majöŋdiɛ̈. Kɔc yen bɛ̈i wun ë tënë. Anyïïr bɛ̈ɛ̈i cä. Athon Kuɔl Akec. Ee nyan paan ye tiit yɔ̈ɔ̈k, ku athonde athon cöŋ akuëër. Ku ee nyan aluɛɛl kuai, ee nyan anyin kuai, ku aluɛɛl kuai. Ku athon ee nyan akon kou, ku ayam kou, aluɛɛl kou. Aluɛɛl ë paan col, ee luɛl ku kuur ku gäm kuur, ee nyan yen diëër tïc, atɔ̈ ciëën tɛ̈ɛ̈n. Ayaŋde kuɛ̈rë, ayaŋden ke yen ayaŋ. Ye cɔɔl, ake ka ke yök luaŋ. So, wek kɔc Nhialic ŋödiä, yïn kɔc lueel, kɔc nɔŋ kë cï luɔ̈i yïn acan, cï piɔ̈ɔ̈th amiɛt, ku naŋ ɛn a raan ë dhil Majök. Dɛn jɔ piɔ̈u tɔ̈ dɛ. Kɛn ɛn ee cï piɔ̈u naan ka juëc ku looi, ku adak. Ë nyïïr bɛ̈ɛ̈i ciëën. Wek ca ke leec, ca rëët rin ke paan Abuɔdït. Nyan cɔl Akec, en a jam diäär Bor ke dït Kenya tën, ke bï thiaak apiɛth le jam Bor. Wek diäär ka Abuɔdït tɔ̈ tën jak nɔŋ akuany, aka athou. Ke diëër miɛn thar, miɛn thar. Diäär ke paan ye, ane gääu arëtic. Yar Kuɔl, Nyaŋ Nhial, wɛ̈i në rɔt jɔ̈ɔ̈k. Wek diäär këdït, wek ya ke lec ku diäärkë. Anɔŋ kë cï luɔi apaan Kenya, kek ayuɔ̈ɔ̈k, ai kuɔl kën ɛn. Ake cï thiaak ke kën ɛn. Ku ka atuɔ̈c cɛn bï ke yïn rɔt ke cï kuai jam wecë. Ya la man Makɔl. Man Makɔl ëmɛn ë waciak. Wedhia kɔc paanda ku nɔn raan can ë paan. Ke thɛl ɛn. Aku nɔm yïn mama yen ke lɔŋ tu wɔ wan yɔl kën. Raan cï miɔɔc Nhialic, cï man yen abï dhiɛl ke ber cööt. Ë cï luɛɛl acï ŋɔyɔm ba diɔ̈ɔ̈r, aku nɔm. Ku duk nhial. Ë cï yen dhuɔ̈k ke diäär. Na jäl laar paandan Bor kɔ̈k paandan la lɔ̈ŋ ɣɛn. Wa bɛn a yen dhuɔ̈k ke diäk ke yöör raan bɛ̈n kënë. So, aku nɔm thïn Nhialic, piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n, ku piɔl wok Majöŋdiɛ̈, awo ya luɔi, ë gam ëbɛ̈n. Abï guɔ pial. Ɛn a cɔŋ Mayɔm an, mɛnh nyan Adhiɔk, ku muɔɔrdiɛ̈n acɔl Jai pan ë rabɛn. So, ɣɔn tɔ̈ wɔ Bor nyan Röödiɔ̈ɔ̈r ku nyan Pakuɔi, ë nyan man, jur cɔl Adhiɔk Atiek, na cï wɔ nyan man wɔ la kuɛɛt kɔc ciëën. Aye nyan Kɔŋɔ, Apiöl. Man mama diɛ. Ee nyan cï baar ya. Kuan kuan cï wun mama diɛ wun a lɛŋ a deer luaar. Ra cuëëc. Ya, ku jɔl a mama diɛ Mayɔm Kuɔl, ee wun nyan jam. Ɛn a cï rac nɔŋ ɛn a bï bɛ̈n wun diɛ ku wun diɛ a bï bɛ̈n. So, wek ca ke leec wek kɔc. Yen gam thïn ë thiëëk ke cï kan bɛ̈n lɔ wec bï bɛ̈n. Yen, ee të cï tɔ̈ tënë mɛn ë tuaany. Wun paan yen ë kɔc kënë. So, wek ca ke leec wedhia, wek paan Bor, wek kɔc bɛ̈n wek wël cï wedhia. Na nɔŋ raan ca waan, ke Nhialic yen yen, mama diɛn ye cɔl Acol Makuc. Ee cool paan akïm kënë mɛn, cïn mɛn diɛn akën. Ee yen ke ye muk. Ayïn Aliɛɛr Abet, Ku ke kɔɔr bï jäl wäär, bï la Kakuma, ku ke rëër këdäŋ ajuŋdiɛ̈n, yïn ca leec. Yïn ca leec arëët tiŋ mɛnhkën, bï nyɔɔk. Raan kuany ke kakoor. Ake jɔɔk adït atɛ̈n kan tïŋ en ke kë jal tïŋ ëkööl. Ke ye piŋ arëët aba ya tïŋ akan tïŋ go Nhialic yen yï. Wën ma bï Nhialic yen yï. So, anɔŋ cï tiŋ cï waar arëët en Nhialic cï piɔ̈u Nhialic. So, Nhialic yen yï. Nyan kën akuc. Lɛt kɔc cï a tɔ̈ tënë yadë, ada jɔm, Nhialic yen yï. Nhialic yen yï kɔk na kɛn jam. So, ɛn ca wäc looi, ca laŋ däk ke nyuth wɔɔk ke Komoro. Ku akɛn cɔɔl ku ëbɛ̈n, mama ya lam malec. Malec. Ya looi. Malec, ya. Wala ya buk thɔl. Aca cɔl abun de wala. Na ruac cï raan cï ka lueel anyïn, an acueec. Ya, Nhialic cï. Aga, Nhialic cï ka. Nhialic jam kɔc ca ke tɛɛm wei, ayan jɔɔk, ee jiël adiɛ̈. Yïn ë cï göör yïn ayan jɔɔk na kï yïn tääu. Ku ee nyan amalɛn. Ee nyan amalɛn, ayan jɔɔk. Ku ee jiël adiɛ̈, ku ee nyan kɛn baai. So yïn kïn ca jam aluel ayan ee raan. Okay. Aku cï yɔm an yɛn. Ya, ee nyan thiin tɔ̈ në nyan abuɔl yï bï tiɛm wɛ̈t ë adë. So an cï gäu arëët. Na nɔŋ raan ca waan, bï Nhialic cïn wëu nyïïr cï a tɔ̈ tënë adiɛɛr ke kuc. Lɛ ba ke bɛ̈i, ba ke cɔl. Aluɛɛl bä ke wën aa yak kuɔn bä ke. Yak ku jal nɔm mal piny ya nɛn, ale ka. Nyan wan ma je e ŋuɔ̈r an, ku jal an cï kɔc tɔŋ ayö cï ka tuany. Ku aye lueel ka piɛth looi paanduön, mïth cök wɛɛr. Le abuk gɔl mɛn gäär adï. Dak abï, nyal abï dak. Tääu kɛn. Mɛn ma yɛn da le bɛ̈i. Akën nyuɔ̈th week. So, ee dhiël abï, ku mɛn, ee nhial ɛn kë cie diäär ke panda. Ɛn bɛ̈i bï jal ba tïŋ guöp. Ee Nhialic ke bï yen ku ë lɔ̈ŋ yen wël lɔ̈ŋ. So, Nhialic ken week. An, alɛɛc yen, ku Nhialic, kɔc ëbɛ̈n tɛ̈n ke kɔc puɔ̈u. Tɛ̈n kän, ë kë ë nyuɔɔth de riɛɛr de Nhialic. Cï mɛn da cï ëbɛ̈n tɛ̈n ke man dɔɔk. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ba jam arëët. So, yen piɛŋ ka ke Nhialic looi, riɛɛr de Nhialic. Piɛŋ ka tɛ̈n akëc kuɛth ëbɛ̈n. Na luɛɛl ëmɛn, nyuɔɔth ke wecin nhial kɔc ɣäc ka tiɛŋ ka bï ke cin nyuɔɔth nhial ke juëc. So, yen kënë aa ke piŋ apath kän ë birthday ku ë lɛc de Nhialic. Acän piny nɔm acï lɔ bï yï yiëk dun gön yï puɔ̈u. Na le yiëk yï ka yïk ku guëm këde. Cït man, yen ë kë ye rɔt looi kan. Ku na ye Nhialic yen muɔc yï tïm ciɛ̈t ë muɔc, ka cï muɔc ë puɔ̈u ëbɛ̈n. Ë? Ku ka ye cï ke thiëëc abï Nhialic ke bɛ yiëk ë. Kë yen kë luɛɛl ëtɛ̈ɛ̈n, ë kë bï a different ëmääth, aa ke bɛ̈n të nɔŋ en kë thiëëk cï yök, wën yɔl bɛ̈n puk ëtɛ̈ɛ̈n, ku aa lɔ̈ŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Ku aya lɔ̈ŋ ëtɛ̈ɛ̈n aköl rou nhiäk, ku aya lɔ̈ŋ ëtɛ̈ɛ̈n aköl ŋuan, ku aya lɔ̈ŋ ëtɛ̈ɛ̈n aköl dhetem. Ku jɔl a man nɔm dïït aköl lädë, yen ë jɔɔk ke raan ŋuan. Ku aköl ke rou ka aa ril arëët. Agut cï nhiäkë, ë kë ye diäär pɔ̈ɔ̈c, la bɛ a kɔ̈ɔ̈c ka dït ëtɛ̈ɛ̈n, ke yï cie lat cök, të yïn abun. Yïn ala bï yök col dïït cït kän, ku yöök yï ba wën Nhialic bä lueel ë diäär bä pɔ̈ɔ̈c thïn, lɔ̈ŋ aköl rou nhiäk. Lɔ̈ŋ aköl ŋuan, en ë lɔ̈ŋ la ben kë cït kënë, la bïn e yök. Kë cït këdï puɔthë, aköl ka ke rou. Köl ŋuan, ku köl dhetem. Ku nɔŋ këdun dït cï yök, cak aa en këriëëc ëbɛ̈n en ye kuec, anɔŋ nyan kääc cï jam tɛ̈n miɛt röör aa kuec röör. So, en kënë bɛ̈n thiëëc tɛ̈n ya ka tïŋ kueer yem dhil bɛ̈n, ee kë tɔ̈ America wala ee kë tɔ̈ South Sudan, a tïŋ kueer bä bɛ̈n tɛ̈n. So, kënë en kë ba jal lɛ̈k we, yen raan cï jam tɛ̈n, ee evangelist en kë luɔi. Ku abï naŋ lëk ye, wok abï ke lɛ̈k. Nɔŋ ke kɔc Kërthiano cï maar. So kan, Nhialic acuk guɔ lɛɛc, ku yen të cït tɛ̈ɛ̈n, ë tiɛɛl Kërthiano yɔ̈ɔ̈k thïn, ee bɛ̈n kan ee, for example, cït rëër. Ë cɔl yïn ë tuk yïn yɔɔr, ku yïn Nhialic yï këdu yïn ë raan tɔ̈. So yen bäkë bï Nhialic bï wo bɛ̈n yiëk duɔ̈k, bɛ̈n bï kɔc tɛ̈n rin cë. Ë cɔl Mastercard, në gam Yecu Kërtho ke luaŋde. Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Cï Nhialic, man wën yen le yen ë tënë ajiɛɛk cu looi. Can bɛ̈n ë cak tïŋ tën. Nhialic ee cïn cak. Ye ke nuɔɔmda. Nhialic Yakoba. Na ye nyin yic, ka bun ee cɔl gön ë luɔi. Ë wën tiɛn wɔ cɔl wun nïm guɔk gɔl wok. Raan cï gɔl wok cï man ë dut ba. Acï riɔ̈ɔ̈c thaak, acuk Michael, ba lɔ̈ŋ jɔ bɛ̈n thiöök. Kë wën an, lueel, akun ëmën thïn Nhialic, ke wek ka tɔ̈ luaak cï wedhie mïthkuɔ, jɔl aa wedhie arëët. Aya lueel a wek Nhialic abuk muɔ̈ɔ̈th ë din akun ë thïn Nhialic, cök karou abac. Bï thaar bï cɔl lɔ, cän aŋic ke kueer wek Kërthiano, wek din yɛn. Wek cïn ca gam adhie dɔ̈k cïn leec, an kuany kueer Nhialic acïn raan bï a kaan. Abɔ̈ tɔ̈ nhiam ŋääth aŋääth ayen cï Maria ya wɔ cuɛ̈ɛ̈r. Löŋ lueel wään nhiaar, ca bï tiɛɛl nhial arëët. Löŋ lueel bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r. Thuɔ̱ɔ̱ŋ tɔ̈ nhial aya piny. Akeu nyin abuk kueer, wo bï jam rac. Wo bï jam rac, yen cïn cɔl won ë raan ateer. Ya mai koth ku nyuɔɔth cuɛɛr andur alɔŋ miɛt. Andur aker thou nhial. Yecu acï löŋ gɔ̈ɔ̈r pɛɛi wään aya piŋ ë yic tiɛɛl athiɛɛi. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Aya wo cï kë na kuany cök abï thök. Ke kɔc abï lɔ thaar ë ŋuɔ̈n. Kënë, raan ë cɔl Nhialic, ee kɔc nyuɔ̈th. Ka ye ke nyuɔ̈th kɔc adït yic arëët. Raan ë cɔl jɔŋrac, yen ke raan atëda. Ku na tɔ̈ Nhialic kënë wɔ, ke ke kɔc kuny. Ya në wën lueel mama, yï Bol. Ku raan ë cɔl Acieŋ Mayɔm ë cï kan, ku na dï kek, ë piny, cï man wään bï wok. Keek acï bɛ̈n bɛ̈n paan ë cɔl Komoro, bï ke rëër thïn ke kɔc ke Komoro. Na wään kööl tök, ke nyan acueek, ke jɔ jäl, can, paan ë cɔl Eastleigh, yen ka thii ke pïïr akɔɔr, cï lɔ ku jɔ mama de wään ke mïth. Ku ka nɔŋ pïu cï ke ɣäny tɛ̈ɛ̈n. Kënë acï cie tɛ̈n acï mɛn lɔ gɔ̈pic, ku riŋ tëde de mac. Ke pïu bï ke lɔ puɔ̈u mɛt guɔ̈p. Alɔ bï mɛt akuɔ̈c man tɔ̈u luaak tënë ëmɛn. Abï bɛ̈n anɛ̈t. Aiwa. Ku jɔ Nhialic jɔ atooc tït yen wɔ rëër ka cï bɛ diɛɛr anï luɛl mama nyï Bol ë bä lɔ tïŋ. Ee kënë nyanden acuëëk, akën bɛ lɔ nïn kerou. Ke bɛ cï bɛ cual mɛɛc ë jɔk. Bä Nhialic acä bɛ̈n tääu kam mama nyï Bol, kënë nyan acuëëk. Acuëëk acï lɔ Eastleigh, ku kɔɔr kɔɔr ke meth ayök ke cï ril wei, cï thök ë ka ku ke looi. Ku kɔɔr bï meth jɔ lɛ̈k mande, wa luel akäc ka ba luel ɣɛn. Na le ye yen aman wën cï lɔ loi ë pïu yic wën, ke ka pur rɔɔr ku nɛ̈k rɔɔr ku guur yai. Ala lɔ abï cie bɔ̈ tïŋ, luɛl aka ba lueel. Yen aca bɛ̈n lueel ɛn nyan acuëëk ë röl piɛth. Go bɛ̈n ke cie guɔ̈p päl piny ke ŋic man adäk, acïn kë nɛ̈k mɛɛthde. Ku kënë kë yan ë lueel aya Nhialic, acïn päl kënë raan atɛ̈r, ee cök. Gäm de ŋɛk, yïn mama Bol, gämdu, ku jɔl aa mɛnhdu, ku kuandu, acï wëi gäm ɛn acï ke bɛ̈n kony ye kööl. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ee nyan piɔ̈u dak ke wëi kɔc cï nyuc luaak thïn. Nyan acuëëk ë dï cï tɔ̈u mɛn ë dï cï rɔt nɔ̈k. Ku jɔ mɛnhde jɔ lɔ pïïr yïdï ka cï piɛ̈n ë man wet. Kënë kë yan en lueel, ee kë ye Nhialic tɔ̈ kenë ŋɛk. Paan de mama nyï Bol atɔ̈ ke ke Nhialic, ku Nhialic tɔ̈ ke ke Nhialic ë cɔl cieŋ, anɔŋ gup cieŋ arëët, ku ka nɔŋ gup riëëu. ë tiŋ ë cɔl Nyibol. Cän yen kuan ë Adhiɔ̈k. Aya, cï man ë kueen kuɛtke. Ku ayek ke cɔl Adhiɔ̈k, aake ŋiɛc ke mama cɔl Nyïïn Thiɔ̈k Thɔn, ee nyan ë röt diɔ̈ɔ̈r. Ee raan piɛth arëët, nhial ɛn Adhiɔ̈k. Acak bɛ nhial mama dɛ̈n Ajök Mayɔm. Ke kɔckë acan ka Adhiɔ̈k ku jɔ yen Nyibol. Aa kɔc piɛth. Ke kääc an tënë, ee nyin daku nɔm ye cɔl Nhialic. Kɔc ke kanitha, ke luaŋ ë döŋ wok ku jɔl aa wo kɔc ke kuat. Nɔm, ma tɔ̈ wok tënë, wo ka kɔn lueel cï ke wo thok, cï man cï wo thiëëc tënë, ku thiɛɛida, abuk jɔ mat thïn ke wo ya kun, buk ke jɔ thiëëc në lɔ̈ŋ, ke wël awën luɛl ke. Abuk ke jɔ thiëëc në lɔ̈ŋ. Ku raan yen aa cï looi, ee Nhialic de paannhial. Yen ka de ŋac yɛɛr wek kɔc kuɔ. Yen ke ŋac tɔ në paande. Ku duku jɔ met, jɔ bɛ bɛ̈i, bï yïn jɔl aa tïŋ në paandu. Cän yen ke yïn ye tik mai. Ëmanë ke bï luɔ̈i wɔɔk, wek kɔc kuɔ wo cï cieŋ ke dim. Ku pïïrda, adim ka bï jɔl aa kuɛ̈ɛ̈k bei ë jɔk thïn. Kë yok ŋɔ̈ɔ̈th wään, ayok ŋic ke Nhialic acï bɛ̈n luɔ̈i yic. Kë cï looi man, raan ë cɔl tik kën ke mathiëth ëbën, abɛ̈ny ë cɔɔl piny nɔm ëbën ë bɛ̈n bei, ke cï kɔn wai tik guöp. Ku kën acï Nhialic tɔ̈u ku ŋic, ku jɔ kɔc kuc, tik ë ye tɔ̈u cï ke miɔk, ku man acï puɔ̈l. Ke röör acï diäär, acï ke puɔ̈l bï diäär lääu. Na yök en man ka ni dɔɔkë, raan mac keek, aa diäär, ke ka tɔ̈ tueŋ man tɔ̈u jam wo thok. Ku kënë wo ca yöc wɔ diäär na tɔ̈u, ke wo cï bɛ̈ɛ̈i lɔ tɔ̈u ke wo nɛn mïkïla, ke wo ye diäär kanitha yic, la manku, nhiamku, buk ya tɔ̈u ke wo bï kɔc ke Nhialic ye diäär thii, buk ke bɛ̈ɛ̈i ë gämic. Ëman wo nɛn ke cɔl yom talata, cï man cï mɛn ë jiëër tënë ku jɔl a yom alath. Ka kuɔn adë ke jiëëm ke wek, ke wek diäär thii, acï ke yök bɛ̈n lueel ëtënë, aa ka ke kööl ë yom talata. Yen ke bï lɔ̈ŋ bei lɔ̈ŋ ë cɔl talata, acan bï kɔc aa bɛ̈n, ku jɔ diäär dït, jɔkï diäär thii, jɔkï jam. Ee kënë, abï Nhialic abï looi, agut cï ke diäär dït, diäär ya bun ke anɛn piɔ̈ɔ̈th na adë, ku nɛŋ amat, ë ka cɔl ka can ë kan rɔt cï rɔt jal nhial man. Ë ɣël adan tɔ̈u wo thïn, wën thiin wën ë cɔl Madam Deŋ Jɔk, tɔ̈u mïkïla cï man. Ku wo diäär, wo ka cï ke Nhialic ke yiën can, na jɔku bɛ dhuk ciëën, buk kɔc bɛ ala kɛ̈ɛ̈k. Ku bï mɛn töŋ muk thut cï Nhialic päl kɔc, wään cï mïth thök, bï bɛ la guan, kën acï piɛth kën wook. Nhialic abï tɔ̈ ke ye mɛn cɔl Deŋ Jɔk abï kuöth, abï kuöth piath. Yïn acɔl Mayɔm, Nhialic piɛth, diɛŋ de pinydun, ku ye pinyda, ke we ye mïth. Acïn tiiŋ thiin rɛ̈ɛ̈r ke mɔny de ma tɔ̈ jam wo thok. Ku kë wään ye Bible lueel, ku lueel yen, alueel ë tik, ku ye mɔc tɔ̈u, ke cï tɔ̈u ye nɔm, ke ë raan ë tiŋ, ë ye cɔl Abal. Ke ke cï thiaak, ë ye cɔl tiɛŋ Abal. Ëma tɔ̈u wek tënë, wek ye ke diäär, muɔi ë la path pathde. Ku diäär acie tïït. Kën acie kë buk lueel wok, ee yen Nhialic yok lɔ̈ŋ tënë, yen abï baai mat. Bï kɔc ku bï ke mat tök cï man nɔn, ku bï tik aa rëër ke monyde, yen ke bï bɛ thöl. Ku ka cï bï bɛ̈n awac, diäär acï gäk man ke mïth thii. Ku acïn kë cak wuɔ̈ɔ̈c. Yen acï tääu la tïŋ manë, ke we paan mama Nyibol. Nyibol, kë nɔŋ kïn man ye bɛ̈l aluɛɛk, ku tök nyan atueŋ ye mama bɛ tɛ̈n aluɛɛk. Ku nɔŋ ba la wään na tïŋ tääu mïth ku riëëc, ku tuɔɔk ku thok. Ba thiääk kënë week, ku bɛ la piŋ abärä de Nhialic. Ke tɛ̈ɛ̈n ka lë ben ba jɔt. Ëtën yen aca lëu ban lueel abäti, lakin kanitha yen lɔ̈ŋ thaa, ye jɔl thaa wäär, abɛn ala thïn. Ku wek diäär ke tïm man, wën kuat, ye kuat, ke cuëëc thiaak, wek cakë lɔɔr rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Acan wek, Wɔ tɔ̈u tök. Aku cï thïn man ku loi thïn wën kënë ke wo lɔ ke we cï wok cɔɔl. Man acak bɛ̈n päl wo cïn kënë, wa cïn looi wo kënë, pe të cïn wek, wo cï bɛ̈n wak wo. Ku piny acï a wɛ̈ɛ̈r. Paan cï wek mat yen tïn ë paan ë piɔ̈u arëët, paan ë mama Nyibol, a kɔc piɛth. Ku Nhialic abï kek kony cï man ë piɔ̈nden. Ayen acueek, abï Nhialic abï ŋot ke ben bɛ miɔ̈c ëkööl ana cï kuany arëët, ku acï Nhialic cï dhiën mɛnhden ë piny. Wo cï Nhialic leec, ke lɔ̈ŋ, yen ka bï wo lɔ̈ŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acan. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo cä lɔ̈ŋ cï man ë lɔ̈ŋ, ë lɔ̈ŋ ë cï nyan ë cuëëk cɔɔl, kënë mama de ku jɔl a kuande. Ku dap tɔ̈c ëbɛ̈n. Wo bï mat ë lɔ̈ŋ në keek. Yen ë Nhialic yen ke baai tït, ku wën Bible acï lueel, ka lueel ë dek thɛɛr yic. Bible aa rɔt ya mac, acï juiir tënë, yen ke liep lɔ̈ŋ thok, yen akën wo Bible dɛ̈k bɛ taak. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na jɔku gur manë, ke ke David 1 ku 27. Ë jam ku lueel, na cä Yakoba yen ye wur yïk, ke yïn ŋeer raan dï ke ciɛɛl, acïn këdäŋ looi raan ke ciɛɛl Nhialic looi yen. Kënë abuk luaak piny, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Në nhuɔɔmdu yic, ku në dhuëëŋdu yic, ku kääc ke piɔ̈ndu yic, yïn Nhialic athiɛɛi. Ke yïn cɔlku, pan mama Bol, pan Mayɔm Kuɔt, kën nyanden acueek. Tɛ̈n ëköölë, ee yïn ke bï në kɔc yiic, ku yïn ke bï nhuɔɔmdu në kɔc yiic, Baba. Ku tïŋ ke diɛɛr wën ket kë tënë, cï kënëŋ din dɛ̈ bï ala bɛ̈i pei, cïn din abɛ̈i pei. Ee yïn ke kɔc yiën nhuɔɔm, ke yïn Nhialic de kääc de piɔ̈u. Raan däŋ ëmɛn abï jäl piny nɔm nhiäk, ke kën dït ke kën keer. Ee kaku kedhie aa tɔ̈u yï cin. Thiëk ëköölë, ku cɔl nhuɔɔmdu, ca lɔ tuɔl paan Mayɔm Kuɔt. Nhialic de athiɛɛi ba ya thɔ̈c bɛ̈n, Nhialic de kääc de piɔ̈u. Ke mïthkë, mïthkë ke nyan acueek, Nhialic de athiɛɛi, aye mïth cï ke kan yï cin. Ee kööl ëbɛ̈n ku cɔlkï kɔc, ka cuɛŋ Mayɔm alääu yï cin. Acän kë ba ya miëc yen, aŋic kaamdu wën yen. Acie wok na de ke lueel en, ee yïn ka be ŋic. Bɛ̈nydït, kë cïn alueel ka ya ke dak ke thiëk, aya ke ŋic an, Nhialic ke kɛn ke lueel. Yïn ŋic kë ye lueel ŋɛɛr, Nhialic de kääc de piɔ̈u. Agut cï mama wën cï kan ë lɔ̈ŋ ë cɔl Bol, aba muk, ku ka ba bɛ cä jöt, yïn Nhialic de kɔc jɔp në nïn. Yïn cïku kän nyan awundu, acueek Mayɔm. Yïn cïku kän acol, Nhialic de paan nhial. Nyan thiin Mayɔm Kuɔt ye muk ke kɔc ke loi ë diɛɛr keek na kööl ku wɛ̈ɛ̈r. Yen pial ë guöp piny de Amerika tɔ̈u en thïn, ku bï mama de Yakoba de rɛm piny yen ala ŋɔm në yen, ke mïthke. Ku ëthiɛɛn ke yïn bï nyan cɔl acueek, aba mïth kek aba ke cä në ŋic bɛ̈ny. Acïn lëu bï dhiëëth, ku mɛnh nya, ku mɛnh moc aa ya bäny kedhie. Ka cï piɔ̈u Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r, wo ye lut kän yïn, kë cɔl cieŋ ë kɔc dhiëëth piɔ̈ɔ̈th, en acɔl bɔ̈ wën ka tuany, ee ke cieŋ mama Nyibol, can bɛ̈n diɛɛr arëët, ba cie tɔ̈u ka cï bɔ̈. Yen ka cï piɔ̈u, ku yïn, yïn cuk cɔɔl. Ba ke riɛɛr ëbɛ̈n, ba looi, ku ba ŋuɔɔm de dhuk ciëënda, ba ka yok ke looi ke cuk ke ŋic, ke ka yok ke kän, cï man wo bï jɔ puɔ̈l ë wakɔ̈u, ku anɔŋ kɔc bï lɔ dhïm mɛn, ku ka nɔŋ kɔc bï lɔ në ɣöt kɔ̈k wääc tënë, ku jɔl aa wo kɔc bï cath ë ɣöt yic tënë. Ka cï piɔ̈u në wɔɔk, ku ba wo kuɔc nɛn ë ye dɛ̈ pinydan yiic. Aba yen ëbɛ̈n agut cä thiɛɛc de ka këc kɛn ke cï ke juiir, aba keek looi në nhɔɔmdu ba keek thieei. Ku akɔ̈në, yen ka cï jɔ aa guiëër wook, wo bï ya tɔ̈u wakɔ̈u yic cin ë thaa thok ëbɛ̈n. Cän acïn kööl bï wɔ puɔ̈k kun, yïn bï ya nyin aa tiit wɔ Jɔŋdït ë Nhialic cuk cɔɔl, ba nyan thiin cɔl Acueek, ba gäm cän, ba col, ba gäm cände, ba wun thiin cɔl Kuɔɔt, ku jɔl aa mïthken, mama Bol, ku kɔc ruääi kenë yen, acuk ke kan yï cin. Ku aŋäthku, cï bï lɔ tuɔl paan Nhialic në kaamdu, ë cieŋdu wën ë keek, acie wo kɔckë, ee yïn ka cïk cɔɔl, yïn Nhialic. Ba lɔ tuɔl ba ë rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Ee yen nyuɔɔc ke piny në cin cak bɛ thäär. Wek döŋ akɔc bä ke bä. Nhial. Rin ku abï ya riëëu. Cɔl cieŋ ku cɔk bɔ̈, ye piɔ̈ndu cä looi piny nɔm cït piny nhial. Ye wo miɔɔc ye kööl ë guëër acam. Ye wo pɔ̈l ë karɛc kɔc cï man ye wo kɔc ë karɛc looi wo pɔ̈l. Duɔl wo cɔc thim, ye wo luɔ̈k në kërac. Cieŋ ee këdu, riɛɛr ee këdu, nuɔɔm ee këdu athɛɛr. Amen. Ee yïn, yïn Nhialic, yïn ë ka yeku cɔɔl, ku yïn ë ka yeku dhuɔ̈k alɛɛc. Acie wo kɔc, wo ye kɔc Nhialic, ku yïn ë Nhialic, ku yïn ë ke kuat kuat, ku yïn ë ke kɔc miɛɛc ë kɔc. Yen ë we thiin cɔl Majök, ë lɛc yen ë ka dhuk yïn ë yekööl ë kë cï run arëu. Ë cï tuaany ë kɔn ë tuaany dït cï en dït thok, ku ke miɛ̈i, miɛ̈idu ke cï kɔ̈u tɛɛr. Nhialic de pïïr, ake wɛ̈t thii wën cï mat kɛn ke cɔɔl ke mathiëëth wën cï guëër ëtënë. Yïn Nhialic ë ka ë piɔ̈u, ake lɛ̈k ke yïn ke wënke. Wɛ̈t akëcken abï bɛ̈n ë yecök. Ku jɔ ya kuat ëbën, yïn Nhialic ë ka ë piɔ̈u, kuan de paanden, ku kuan de paande, akut cï mony de wun Majök liu ëtënë. Ku jɔ ya kuan de bä lɛ̈ɛ̈rden, ku jɔ ya Julup ëbën Nhialic, acuk akaal yï cin Bɛ̈nydït. Keek ke thiek ëbën ee tënë riɛɛrdu yic. Ku raan cï kɔc cɔɔl, yïn Nhialic de kɛ̈ɛ̈r ë piɔ̈u, aye miɔɔc yïn man miëc në awai. Ke kɔc wën cï jäl ɣäl wääc cï man de yï lɔ kuru, ake cath rinku yïn Nhialic, ku ka bï dhuk rinku Nhialic. Cɔk ŋɛk cï bum ye yɔu, cï lɔ̈ŋ cïn bɛ̈n lɔ̈ŋ në ka ka wundu, yïn Nhialic de pïïr. Cɔk ŋɛk yök ëde thïn ëtënë, cɔɔr ee kɔc cɔɔl Nhialic, cöök ye ke bɛ̈i, të lɔ raan cï cööt, ee ke ya thiɛɛi. Cï man ë yï tɔ̈u Amerika, cï man de acol, ku cï man ë wën thiin ë wën kënë de kööl bï ye dooric, meth acï wun ë yï bɔ̈ yic, yen ka loi ka paanden kedhie, ku jɔ ya kuat ëbën. Yïn cuk cɔɔl Nhialic. Päl alë karɛcke an, raan rac, ku päl amɛ̈nkuɔn cï lɔ̈ŋ ë kepiɔ̈ɔ̈th, ku wöötkuɔn wën cï lɔ̈ŋ cɔɔl, ku cɔl cöök cuk ke bɛ̈i në ye kual yiic cïn Yecu Kërtho, cɔk ke döŋ ke ya thiɛɛi, ku cɔl ee ku bɛ̈i wɔ yiic ke ya thiɛɛi. Awundu den jɔt, ka ye ciɛt tëde ke rou. Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r acï röör guɛɛl yï nɔm, ye yam bï mai. Ku yïn Nhialic, yïn ke thiëc yïn, na ye ke lieu thok. Ka cï piɔ̈u yen, ku bï wëlku ya lueel. Yïn man ë miööc në awai, ku nyaai ka la karkar, ye rɛɛc ke ruu, yïn cuk cɔɔl Nhialic, ba rɔt ë lɔ̈ŋda piŋ, ku ba mɛnhkuɔn cï guëër ëtënë, yïn Nhialic de kɛ̈ɛ̈r ë piɔ̈u ba ke ŋäär ë ŋälken në awai, yïn Nhialic de pïïr, abï lɔ në dɔ̈ɔ̈r, ku dɔ̈ɔ̈r abï döŋ ëtënë. Ku ba dhei cuk looi në yeköölë, cɔl ya thiɛɛi, ku cɔl ya malajik, aku cï pïïukɛn cï ke gem. Të bï ke thïn cï man de awuut wën cï ke kueen, miɔc keek, ca lueel ku ke theu, ku be thiik, ku ka ba boom, yen ka ba tem akööl ciëën. Yen miɔc ka, Nhialic de kɛ̈ɛ̈r ë piɔ̈u. Acie kɔc ke ke miɔɔc keek, ee yïn ë ka lim. Ba thiɛɛi kënë, ku kɔc be lööm cɔl ya thiɛɛi, ku bï dɔ̈ɔ̈r döŋ të bï ke thïn. Kakë kedhie acuk ë tääu yï cin, ku aŋäthku keek ke ba ke looi cï piɔ̈ndu. Acie piath ë raan, ee kɛ̈ɛ̈r ë yïn piɔ̈u. Looi cï piɔ̈ndu, cï lɔ̈ŋ cï wo lɔ̈ŋ ëtënë. Cɔl yï bï bɛ gäm na ye köölë, ke nyan acuec ca thiɛɛi, ca cuec dhiëëth, ë ke waat kedhie. Ë wek kɔc awël ke cɔɔl, aba ya rɛɛc na cuec, ku cɔk guöu cä piɔl ë bïk atuaany nyan thiin, ku ka bï pial, daai dïït abï pial. Kɔc kedhie kɔc ë guëër ëtïn, na aba riɔmde yöök, ye kënë yic, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Nhialic cɔɔr rëër. Nhialic cɔɔr rëër. Athiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër ë Nhialic, ku mɛ̈n ë Jɔŋdït Lajik, abï aa tɔ̈ kenë wodhie thɛɛr. Amin. Welcome. Wek cï welcome mïn thɛɛr, but wek aba welcome ba we piny cin. Ke ya le bäny baai dït. So kënë yen ka ba bɛ̈n lueel can bäk piŋ. Wek cï luak abɛ̈n ɣöndiɛ̈, ku kɛn wek welcome. So wën welcome ŋa cï lueel wën, but an ë kën jam. So manë, wek bï lääu. Thank you. Sunday, eh? Sunday, aluel cï ka tuur, ka cï ka tuur, ka cï piɛth. Luel cï piɛth? Eh, dam surat ke akɔr. Okay, okay. Ka looi. WhatsApp. Në tɔ̈ WhatsApp. aram ke yen. Panama.